Noswaith dda bawb. Maes Parc Leiddim y Dre Newydd ydy'r llwyfan ar gyfer yr ail rownd derfynol yng Cwpan Cymru ac yn aros mae Ceycona am Met Caerdydd neu y Seintiau Newydd. Dau dîm yn rhyfedd iawn sy'n heb gwrdd o'r blaen yn y gystadleuaeth hon. A dau dîm sy'n ar record cwbl wahanol yn y gystadleuaeth hon. Met erioed wedi cyrraedd y nod o gyrraedd y rownd derfynol ac mewn gwrth gyferbyniad llwyr y Seintiau Newydd wedi bod yn 7 o'r 8 rownd derfynol diwetha ac ar ben hynny wedi ennill 6 ohonyn nhw. Neb yn disgwyl dim ond un peth, ond gêm cwpan ydy hi. Ac felly fe all unrhyw beth ddigwydd. A'r gyfeillgarwch am y tro ola. Am 90 munud o leia. Ac i'ch atgoffa chi, dos na'n amser ychwanegol mewn gemau yng Nghymru bellach. Syth i gicio'r smotyn fyddai'n mynd petai'n aros yn gyfartal. Ac ar gyfer yr ornest, mae yna 2 newid yn hym Met Caerdydd, y newid mwyaf yn y cefn efo Kyle McCarthy dod mewn ac bod Emlyn Lewis wedi cael ei wahardd. A mae Lewis Rhys yn dod i chwarae yng nghanol cae cyn chwaraewr efo'r Seintiau Newydd wrth gwrs. Ac Tom Vincent yn wedi chwarae yn y llinell flaen. Un newid sy'n yn hym y Seintiau o'r tîm gollodd yn rownd derfynol Cwpan Her yr Alban wrthnos diwetha. Jos Pasg allan o'r tîm ac Declan McManus yn cael lle, felly y Seintiau Newydd yn amlwg yn mynd amdani. Nid yn aml mae McManus a Young di dechrau efo'i gilydd y tymor yma. Maen nhw'n gwneud y pnaw yma. Ac yn gwmni fi, mae Malcolm Allen. Os na reswm gobeithio am unrhyw beth i Met, Malcolm? Dwi'n eisiau bod yn negyddol, ond maen nhw angen gyda nhw wyth. Does ffordd mae'r Seintiau Newydd ar dan ar y munud. Dwi'n gwybod am y buddugoliaeth yna. Bydd yn diddorol, herwydd y Seintiau Newydd ddim yn colli'n aml, sut maen nhw'n ymatab i golli yn yr Alban dros y penwythnos. Tom Owen ydy'r gŵr yn y canol. 12 ar 20 mlwydd oed o ben ar lag. A mae o di dyfarnu y 2 dîm 5 gwaith tymor yma, a sa'r un o'r tîmau di colli pan mae o yn dyfarnu. Ac mae hynny yn mynd i orfod newid heddiw. Ond ni'n gweld eich edrychiad chi, Malcolm, ond mae rhaid i hynny newid, does? Boed o efo'r degfed cic o'r smotyn fel oedd hi nos Fawrth, a gadwch chi anghofio am hynny. Paid atgoffa fi. Sbiwch ar yr hif 29. Tom Vincent, mae o'n gawr. Ac wrth i ymylo, Lewis Rhys, rownd derfynol, Cwpan Cymru, Ceycona yn aros. A ni'n yn aros. A fel oedd chi'n sôn, Malcolm, hynny yw, oedd o'n ddiddorol clywed y sgwrs yn syth ar ôl y gêm efo rheolwr y Seintiau Newydd Craig Harrison. Oedd o yn edrych fel dyn mewn sioc. Dydyn nhw ddim yn arfer colli nac dyn? Na. Mae hynna'n agwedd gret gael yn y stafell newid wrth gwrs. Yr hyder, yr ysbryd, ond oedd hi'n gêm dda, gêm safonol. A di ti sanw'n chwarae'n ebyn ella gwrthwynebwyr mor gryf a edri bob wythnos. Ella sy'n ni'n gweld gora allan o'n nhw, ella sy'n nhw'n datblygu mwy. Ond maen nhw'n dim i'r system fel maen nhw'n arfer chwarae'r 4-2-3. Mae Redmond yn mynd i symud yn ôl i'r chwith yn yr amddiffyn. Gyda chi Ben Clark syrthio nôl, Leo Smith, a wedyn Brad Young yn y twll. Lle'r hif 10 na, ac i fyny y llinell flaen ar Wendy Declan McManus. Y bel at Holden. Holden yn cael ei gael awr. Ac at Davies, ti gapten Marriott. Marriott i colli hwnna, mae'n ymdrech o bell pan ddim. Ac os i fod yn 10, oedd Conor Roberts oedd i ar i linell. Ac oedd hwnna'n feiddgar, oedd hi'n uchelgeisiol, a doedd ddim yn bell o fod yn gywir. Ti'n gwybod be, 13 gol tymor yma'n barod. Elliot Evans efo'i samfod gan y fo. Dwi'n gwybod
Neu pobl ddeitha fi, mae hwnna 45 lle allan o'r gol. Ond mae hwnna yn gyfle a hanner oherwydd lle oedd safle Conor Roberts yn y gol. Mae rai fo sgorio fyna, mae'r cyfle yna. Mae hwnna'n wych o gyfle. Just codi dros di benno a mae fewn i rwyd. Ac efo gŵr o safon, Elliot Evans, fysa chi'n disgwyl o bosib y byddaf o'n gwneud. A dyna nes i ddeud, Elliot Evans, dros y blynyddoedd, a 13 o goliad, prif sgoriwr modd cysylltiaeth i Met tymor yma, dwi'n disgwyl well. Clark, sgoriwr gol y Seintiau wrth ystwetha, yn ei herlyd i, a cychwyn bach bywiog. Ac dybed faint mewn chwarae ar feddyliau y Seintiau Newydd. Y gallan nhw golli eto. McManus yn ôl yn cynorthwyo'r amddiffyn oedd Cybongo. Fyniad Vincent, gwaith da gan Vincent yn dal, mae'n mynd, ond Davies gamodd i fewn. Ie, mae'n rhaid i edrych ar tîm y Met wrth gwrs hefyd, oherwydd GM Lewis, y cawr yn y cefn ddim yn chwarae heddiw. Ond i ddim yn mynd i sôn amdano yma, mae rai fi oherwydd mae'r bresenoldeb o gwmpas y lle, jyst codi pawb, ond ddi honna hefyd yn strategol yn diddorol i wylio sut maen nhw'n delio fo McManus yn un, ond hefyd Bradley Young sy'n disgyn i fewn i'r pocedi yna. Dyna pan maen nhw'n chwarae'r system gwahanol heddiw, maen nhw'n chwarae 3 yn y cefn, 4 ar draws canolgau, 2 o'i blaen nhw wedyn yn Lewis Rees a Elliot Evans a'r blaen nhw'r Vincent a Benny Hyn. Felly maen nhw'n trio wneud y bygythiad i fewn i, oce, y Seintiau Newydd, os da chi eisiau ffindio bobl yn y pocedi yma, gyda ni ddynion yna'n barod. Clark, mae'n cael ei gero. A mae un peth yn sicr. Di'r Met ddim yn edrych yn swil ar hediad pwrpasol fanna gan Craven. Ie, faint o baratoi, de, yn y dinesus yma i ffordd maen nhw'n chwarae heddiw. Mae hwn yn disgybliedig. Sut maen nhw'n chwarae penion. Ond dwi'n di gweld tîm yn chwarae yn y byd y Seintiau Newydd ffordd mae Met Caerdydd i setio nhw i fyny heddiw. 3 yn y cefn, 4 ar draws wedyn, de. 2 o'i blaen nhw a 1 blaen nhw. Mae'n 4 llinell i stopio y bygythiad o'r gwagla yma, os ti'n licio, rwng o pocedi mae'r Seintiau Newydd yn gryf yn. Wel, mae Rees y dal i lawr. Fo sydd i brifo, un o'r 2 newid yn hym y Met gynt o'r Seintiau Newydd, wrth gwrs. Ac fo ath fewn am y bel gynta, cyn wedyn i Craven ddod â hi. Neu weld Ryan Jenkins ar rheolwr yn siarad o Kyle McCarthy yn y chwaraewyr profiadol Met Caerdydd yma nawan, just yn deithio fo bod yn disgoddedig yn y tîn a cyfathrebu i pobl o'i flaen o. Y capten, McCarthy, i'w chymyd i. Oedd hwnna'n siomedig yn doedd. Angan, just pale. Well, di fynd rhy bell am yna, rhy ddyr i ddweud gwir a com bod y Seintiau'n cyrroi a wedyn yn gwrth y bosod. Twice yn chwilio am Evans. Profiad Marriott. A chic i Conor Roberts. Wel, mae'r potensial am sioc yma yn amlwg, ac os mae'r record y Met yn erbyn y Seintiau'n ddiweddar wedi bod yn affwysol o wael. A hynny, cofiwch, o gofio mae'r Met ydy'r tîm ola o Gymru i guro'r Seintiau Newydd, a chi'n mynd nôl i chwefro'r y llynedd i hynny ddigwydd. Wel, ac yn Cwpan Cymru hefyd, 24 gêm ers iddyn nhw golli y Seintiau Newydd. Craven. Chwilio am Cybongo. Mae o'n i hennill i. Clark yn ei gadael i Young. Ond sbïwch mor galed mae Met yn gweithio, maen nhw'n cael awr. Mae'r system yn gadael chdi wneud hynny, yn cael ei atai chdi wneud hynny. Hefyd, ti mewn cysylltiad a fydda ddyn wrth ochr di, maen nhw'n gul iawn, sy'n gret o beth, ond mae hyn yn medru digwydd pan mae'n gwrth y bosod. Y peryg ydi, mae gwrth y mod ydi, a mae le yn does wrth i Holden ganfod Daniel Craven yn ei gael awr. Leo Smith. Hwnna'n bas dda. Clark.
symud mewn i'r cwrt fel nath os yn diwetha, wastad ar gael, ond mae Clark di gyd, mae'n cael ei dynnu lawr fanna, mae'n cael ei dynnu lawr fanna gan McCarthy, ac oedd Clark di curo i ddyn efo chydig o ddawn fanna, yn doedd? Oed tad. Dwi dal yn dweud, mae gynnu fo'r gallu i chwarae yn uwch na efo'r Seintiau Newydd. Edrych y sgil ar hon, nutmeg, a'r Kyle McCarthy sy'n mor brwyddiadol un o amddiffynwyr dros y blynyddoedd dwytha, gorau da ni wedi gael yn uwch gyngor Cymru. Mae'n gwneud edrych rhaid ffwl o fanna. Rwan ta. Chi glywed rheolwr y Met yn gweiddi ar ei chwaraewyr i gymryd i lle. Mae'r bygythiad yma yn amlwg mewn at McManus oedd i Cabongo yn cael cyfle i chlirio hi a mae'n gwneud. Nath hwnna daro i lawr ym y cwrt. Young, McManus, y ddau'n agos iawn at ei gilydd, McManus sy'n mynd ar ergyd yn y diwedd. Ond does o ddim lle fan hyn i'r Seintiau Newydd cael rhyw fath o rhythm i'w gêm i hunan. Ia, fydda pwynt am wsos dwytha am hynna di mynd dwan yn ei penna nhw, maen nhw ar y cae yma yma. Ond ffordd mae Mets wedi setio fyny, mae'n anodd i nhw ffeindio'r bylcha. Mae eitha coedadolig da ni arfer gael o blynyddoedd maith yn ôl. Dwi'n di gweld hyn. Ond mae'r haich di chwarae'n gil. Mae'n rhaid i Seintiau Newydd feddwl o well yma ac wedyn ymestyn y cae. Ymestyn y cae i wneud o'n hirach i wneud siŵr bod nhw yn cael chwarae un yn erbyn un pan maen nhw'n cael y peli mewn i chwaraewyr. A'r gwir amdani, wrthos diwetha, 2 flaenwr. Oedd hwnna yn sioc i'r Seintiau'n wahanol, a mae'n braf gweld y Met yn trio rhywbeth gwahanol. Go iawn. A beth hawdd i wneud yn erbyn y Seintiau, di derbyn chi wedi golli a sgoi embaras, yn de? O cyn cyrraedd. Vincent oedd y targed, wrth gwrs. Cabongo ar ergyd! Oedd e wiriad. Alla ddim, just bownsio. O'n i'n meddwl o'na wiriad gan un o'r amddiffynwyr doedd i ddim, ond trafiad hir, da ni weld o gymaint, rwan ta. Pwys ar ail bel ydy'r peth. Ac gath o gafel i'n iawn na ddo. Mae'n gyda'r canolbwyntio bu bach mwy, erwydd mae ar ei droed anghywir nedi, mae'n un cryfa. Craven yn ei hennill i. Peniad bach gan Daniels. Unwaith eto, McCarthy y tro ma'n dod o hi. O'i flaen o Malws Rhys. McCarthy'n dal i fynd fel mewn i'r cwrt, nôl at McCarthy. Chwilio am y cyfle groesi. Mae yna smonach fan hyn. O, nath Marius fewn efo Rhys. Oedd hi yn drosedd, a Rhys yn cydnabod hynny. Ond unwaith eto, bywiog iawn gan Met. Gret gweld, dechrau'r droed flaen yma. Pawb yn gwybod i cyfrifoldeb. Mae'n mor bwysig i ffordd maen nhw'n digwyr chwarae heddiw. Ond McCarthy, curo'r dacl i ddechrau ar y llinell hanner, wedyn y bas. Lewis niw hanner calon i mewn i'r dacl yn y diwedd yma, Mariet. 10 munud, fwy na lai Malcolm di chwarae. Da chi'n teimlo, mae'n bwysig mewn gwirionedd bod Met y sgorio gyntaf yn dydi? Mae'r ni nes i ddeud bod yma, oedd mae'r rhain yn sgorio gyntaf. Ella wedyn, ti'n gwybod mae'na ger arall i ddod. Mae nhw'n gweithio allan ar y funud y Seintiau Newydd. Be sy'n digwydd yna a sut da ni'n mynd i giro fo. Dyna be mae Craig Harrison yn gorfod. Ne, mae chwaraewyr y Seintiau Newydd digon profiadol i newid o ar cae. Ar y funud, fel yma nhw'n chwarae, mae nhw'n ymestyn y cae i gael chwaraewyr allan o'i siap i'r Met Caerdydd. Dyn nhw'n arfer cael hyn. Maen nhw wedi newid yn barod i byd bach, maen nhw wedi mynd i Diamond sy'n cael cael rwan, fel da ni'n gweld y llun yna. Redmond yn ei safle anghyfarwydd. Ac McManus, codi law, cydnabod, mae Redmond i symud i chwarae fel cefnwr heddiw, mae Mariet i symud i'r canol yn absenoldeb pas, ca mae hynny yn rhoi'r cyfle i McManus ddechrau gêm sydd ddim wedi digwydd yn aml. A mae hynny beth rhyfedd i ddeud am y gŵr sydd wedi ennill yr esgu 2 am 2 dymor yn olynol. Ia, 29 o goliad ymol i gyd efo gilydd blwyddyn dwytha. A'r tymor yma, 8 yn yr uwch gyngrair, dipyn o wahaniaeth. A mae yna reswm am hynny. Vincent yn mynd fyny amdani. Holden i'r 19 sy'n ymladd. Sbiwch unwaith eto. Sbiwch mor brysur, mor bositif. A mor ymladdgar. Mae Met chwarae tot fanna gan Redmond i ganfod Smith. Redmond eto. Ia, jyst yn cwyno man efo Tom Owen y dyfarnwr oherwydd maen nhw eisiau cic rydd
Ond nath o reid y fantais, nath o wneud y peth iawn, ond reid y bel I ffwr efo croesiad nath Elliot Evans. A Craven di ennill y bel eto. Vincent Elliot Evans. Fel te Elliot Evans gael ei gael lawr off. Mae'n dod at Rhys eto, Rhys ar draws y cwrt. Dwi'n yn cofio'r Seintiau yn gorod amddiffyn fel hyn yn erbyn tîm o Gymru ers amser. Ar y funud, mae'r chwaraewyr Ali rwystredig yn fan hyn. Weld Williams yn fan hyn. Os da chi'n clywed ambell I reg, da chi'n gwybod o le mae'n dod ar hyn o bryd. Wel, Jordan Williams yn fan hyn mor rwystredig, ond jyst tanlu ddil o gwmpas. Y Seintiau Newydd ceisio chwarae o'r cefn, ond Met Caerdydd yn rhaid y pwyso a gwasgu nhw I fyny'r cae. Leo Smith. Cael ei gyrra eto Vincent. Redmond. Sal gan Redmond, syth ad Rhys. A pan mae Redmond yn pasio'n gam, da chi'n cael y teimlad nad I pethau mynd yn iawn i'r Seintiau Newydd. Dwi'n meddwl, oedd yn ei pel I ffwrdd tymor yma. O, dim llawer. Daniels. Cabongo. Digon. Elliot Evans. Roberts. Hynny yw, mae'n baich amlwg I awgrymu falle, Malcolm, ond mi fysa Ryan Jenkins di edrych yn ofalus iawn ar gêm wythnos diwetha, pan mae'n chwilio am y fformula gyda'r Seintiau Newydd. Ia, edrych di chwarae pwy bach o wahanol I hyn, neu ddeud na ddwch yna fo pedwar yn y cefn, ond oedd nhw ddau flaenwr. Dyna oedd y broblem gath y Seintiau Newydd. Enwedig yn hanner cynta yna, oedd o'n gawr, pwy bach o bwli os ti'n licio. Da gan Williams mewn i'r cwr cosbi chwilio am McManus. Sawl gwaith, mae hynny wedi digwydd fos y ddau dymor diwetha. Williams yn croesi, McManus I mewn. Ia, wedd ni yn hanner cynta, ella ysos dwytha, just yn sydyn am Williams lawr y chwith, faint o groesiadau gath o I fewn. Nes I oedi fanna, ac os o'n i'n siŵr ai fo oedd o, ond oedd wedi symud i'r dde yn doedd. Mae ar y dde ys yma. Mae o. So, mae'n gret o groesiadau i'r blaenwr. I fi, mae McManus yn gwybod bod mynd I gyrraedd hwnna gyntaf, felly dwi'n isio gymaint o gysylltiad ar y gêm, felly diffyg gema, diffyg munud ar y cae, a fel arfer, sa'ch chi'n jyst gweld o'n anwesu hwnna am y gornau bella. Vincent eto ni heddill I. Davies sydd ddisgynodd. Marriott. Redmond. Nôl at Marriott. Ac mae yna drafod, hen drafod, fel byddwch chi'n disgwyl di bod ar ddothwy gêm gyn derfynol yng Cwpan Cymru. A'r trafod ydi bod y Met o hyd wastad yn edrych am rhywbeth gwahanol pan maen nhw'n chwarae'r Seintiau Newydd. Dim ar gyfer hon yn benodol, bob tro, sut da chi'n curo'r tîm yma? A mae'n edrych mai dyma'r mwyaf llwyddiannus mae wedi bod. Davies ni gadael I ar alwad Marriott. Mae'n ti'n neis ydy hynna ddo, Nick, po na rheolwyr allan yna yn trio ffyrdd bach gwahanol. Tan maen nhw'n ffendio. Yr ymynedd I ffendio y ffordd I gyro nhw. Elliot Evans. Rhys. A pan da chi'n sôn yn y chwarter awr o'r gêm yn weddill am chwaraewyr fel Rhys, fel Elliot Evans, fel Craven. Mae yna chwaraewyr da yn hym y Met. Young, di symud allan yn llydan. Redmond, sydyn, mewn at McManus. Leo Smith efo fo, da gan McManus I gadw'r meddiant. Holden. Young eto. Ond maen nhw'n gorfod ymladd am bob modfedd o le. Davies. Redmond eto. McManus, Young. Mae Clark yn mynd ar rediad. Ho. Hyderus, cyfforddus iawn gan Craven. Ia, mi oedd o. Ac ar y funud, maen nhw yn amddiffyn fel maen nhw isio. Dyn nhw'n cael eu troi I unwaith gan Young na McManus. Mae un croesiad y fewn o asgell de efo Jordan Williams, ond fel arall, maen nhw'n amddiffyn reis cyffyrddus. Maen nhw'n fynd yn dyfnach pan mae yna ddim pwysau ar y bel, so dydy neb yn medru chwarae'r bel na ymlaen.
Ac mae'r canol cae yma, mae o'n packed, mae'n ormod, so gormod o bobl yna iddyn nhw'n cael I ffordd I hunan yna'r Seintiau Newydd. Craven mewn yn galed eto ar Williams. A Williams yn ddigon effro I gymryd y tafliad yn sydyn. Craven yn dal yna, mae'n fagliad yn fanna. Ac Evans sy'n cael ei gosbi, y rhif 15. Dim yn aml efo 16 o funudau o gêm yn erbyn tîm o Gymru. Mae gan Craig Harris yn gymaint I feddwl amdano fo. Dyma'r brosedd. Dwi'n meddwl do'n sgwennu bethau lawr chweith yna. Mae'n trio gweithio allan ffordd maen nhw'n chwarae hun. Ond yn sicr, oedd hi'n dwi'n bach yn feddal y cicrydd yma. Weithio neithw'n sgorio. Leo Smith a Marriott. Smith, mae'n hongian. Mae'n disgyn. Cam sefyll o bosib, cam sefyll. Danny Davies dwi'n meddwl oedd ar y postyn bella fyna. Dal llinell. Mae yna hefyd yn ddewr, cofia, I chwarae erbyn y Seintiau bod ti'n dal llinell amddiffyn I fyny'r cae, un uchal. Eto, gwaith cartra di wneud. Wel, mae werth I danlinellu. 4 gêm mae'r Met di chwarae ers iddyn nhw giro y Seintiau. A maen nhw wedi colli 7-1, 5-1, 8-0 a 4-0. Felly 24-2. Asa, oedd y ddyddiau pan oedd y tîm rygbi'n hoffi ennill o fantes felly. Daniels. Ffefrynna cry iawn, ond ar bapur. A mae Met ar y funud. Mae'n teithio, da ni wedi enwi Emlyn Lewis fel y cawr ydio yn arwain y tîm yma ni blaena, ond heddiw, maen nhw hebddo fo. Ond dyn nhw'n poeni amdano fo'r hyd. Emlyn di wahardd y gafodd o gerdyn coch yn erbyn Met yn y gêm ddiwetha rhwng y ddau dîm. Nid oherwydd hynny mae wedi cael ei wahardd heddiw. Holden. Sylweddoli'n sydyn bod ganddo fo le. Nelly am Daniels. Mae Daniels I gyd yn dda fan gael heibio Craven. Ond unwaith eto McCarthy. A mae McCarthy a Craven yn effeithiol ar ochr yna. Maen nhw'n gwybod o Josh Daniels di a gymaint o hwyl dod lawr a helpu I hun I lawr efo Jordan Williams lawr ochr dde. Mae faint o weithiau maen nhw'n cael hwyl tro yma. Dim un waith eto. Holden. Daniels. Nôl at Davies. Clark. Rwy'n eto Rhys I fewn. Nath Clark yn dda fanna. Mae'n mynd at Vincent. Pendiad lawr gan Elliot Evans yn cael ei chasglu. Gan Holden fod i'r deunaw. Redmond. Marriott. Davies. Ydych chi'n clywed y cyfarwyddo, y cyfarth gan Craig Harris yn Clark. Y bongo sy'n dod mewn I gair a dwy. Ac beth sy'n ddiddorol efo Craig Harris. Diolch yn deud, tyd yn dyflaen, mae o'n deith chwaraewyr lle I fynd yn dydy, mae o wastad yn meddwl. Fel arfer, yn ymarfer bob wythnos, mae'n setio trapia fel un iddyn nhw I ffendio allan pan maen nhw'n dod yn erbyn tîm fel un, sut I ddod allan o'n efo. Ond dwi'n mynd annog nhw fel ti'n deud yma ar ochr cae heddiw. Mae o'n deitha nhw. 20 munud, cystadleol, bywiog. Ar un ymdrech gwirioneddol at gol di dod cyn bod 2 funud I chwarae. A honno'r llinell hanner. Pan oedd Evans yn ceisio bod yn Beckham. Mae o'n gyfle anodd, ond mae wedi gweld y golwr. Mae safle fo'n nunlla. Mae o'n 19 llath o'r gol. A mae oedd y croesi'r bel, neu pasio'r bel os ti isio, I fewn I rwyd. Dwi'n neud I swnio'n hawdd, ond dydym yn yr un anodda. Mae Elliot Evans di sgorio I fywyd. Dyna be mae 14 a gapiad os o'ch glad. Tair a goliau'n gweud I chi, da chi disgwyl cael sgorio'r llinell hanner. Nes I ddim erioed pan y blwyddyn. Na ddeud un peth. Elliot Evans ydy'r eich chwaraewr. 13 o goliau, prif sgoriwr tymor yma a dros y blynedd I sgorio gol fel da.
mae gynnod Seintiau Newydd 8 neu 9 o chwaraewyr sy'n medru sgorio goliau dda. Dyna pan mae Met yn ei mor dda ar y munud oherwydd maen nhw'n stopio nhw fynd i unrhyw fath o rhythm i gael da ni'n gwybod Seintiau Newydd yn cael 4 pas yn olynol eto oherwydd ffordd maen nhw'n gwasgu nhw maen nhw'n gyd efo'i gilydd ar yr un dormedd symud y draws y cae shiftio nôl yn ffordd un efo'i gilydd a gwybod mae un chwaraewr yn mynd i wneud y trigger cae y belaw pob efo fo. Clark. Clefar. Redmond. Cybongo. Mae'r dacl wedi cael ei thorri. Nawr te, Leo Smith, cyfle ergyd, falle. Ie, oedd hi'n wyll, ac yna fo le i edrych, ac oedd Daniels tu allan iddo fo. A mi ath Leo Smith i hun, ac... Na, Leo Smith, dim wedi sgorio lot o goliau, 2 gol yn yr uwch gyngrair tymor yma, dyna pam falle. Ia, mae cysondeb Leo Smith wedi bod lot gwell tymor yma, dyna pam mae wedi chwarae gymaint o gema. Ond mae hwnna, bydd o'n disgwyl mwy, ti'n gwybod pam, mae'n sam pwysau yna fo. Os ys am pwysau yna chdi, ti'n cael gosod ti o dy flaen, cael ei allan o dy draed, codi dy ben, a mynd am y gornel. Wedi mynd am pwer, efo canol i droed am yna, sef wedi bod yn well da, just mynd am y gornel i fod ti fewn i droed. Chwarter y gêm wedi chwarae. Pwy fydd wedi disgwyl hyn, Elliot Evans, doedd o ddim yn cansefyll, mae Rhys yn mynd ar ei hôl i. Cynnig bach gormod ar hwnna gan Evans. A gwrandwch ar Harrison yn annog i chwaraewyr i fynd yn dyn, dyn wedi mynd digon tyn, ac mae wedi cyrraedd at Craven. A Craven yn cael ei gael lawr. Cyfle arall i roi ddi mewn. Cybongo. Wow, dwi'n di clywed Craig Harrison fel un ar ochr y cae yma. Price, Patrick Glover, Evans, Vincent. Mae angen i Vincent symud mewn i'r cwrt i aros yma croesiad yma. Wedi'i croesiad am ddod Elliot Evans. Evans i gyd yn arbennig gyda Vincent yn mynd amdani! A mae Vincent, di'r hoer Met, yn heiddiannol mae rhaid i chi ddeud ar y blaen. Oeddech chi'n gweld hi'n dod a'r bachgen 1 ar 20 oed yn dechrau sgwennu be alle fod yn glamp o stori y Met 1, y Seintiau Newydd dim. Wel, gwych da ddeud, Elliot Evans, mae rhaid fo'n neud o beth iddi hun fan hyn oherwydd, da ni'n gweld mae amddiffynwr ar ei ddefo, di mynd i'r canol, felly mae'n efo droed sydyn, cael y croesiad. Be mae Vincent ddim yn neud ydy'r rhedag i fewn i fuan. Mae o'n just dal i dir ar y postyn bella. Wel, sy'n neb yn mynd i giro fi, a mae Josh Daniels yn mynd a dan efo, di o byth yn mynd i giro fo, mae'n dewis y dyn cywir i neidio i'w pen, penio i lawr i mewn i'r gornel, heibio Conor Roberts, gret o gol. Mae'n edrych fel phantom o'r opera. Ac ar y llwyfan yma mae o wedi dechrau. Be alle fod yn ddrama. Dim yn aml mae tîm yn mynd ar y blaen erbyn y Seintiau. Yn llai aml mae tîm yn mynd ar y blaen pan maen nhw'n heiddi hynny. Ond maen nhw, McManus at Clark. Clark, mewn y colcosbiad i'n bwysig bod Lang yn dod am ei ddath o. 41 o gemau heb golli. Dyna di record y Seintiau tan y penwythnos diwetha. Pwy fydde'n meddwl bod yna'n bosibiliad y gallai i bod nhw'n colli 2 olynol. Ac wrth gwrs, does am quadruple yn mynd i fod. Ac ar hyn o bryd, mae'r goron drifflig yn y fantol hefyd. Smith. Sut maen nhw'n mynd i ymateb? Young. Redmond. Unwaith eto Elliot Evans ni gau o lawr. Marriott. Davis. Daniels. Fel o'n i wrth dwytha iawn, Todorov yn reid llon llaw. Bel yn chwilio am Young. Young yn gweld McManus wrth ymyl y cwrt 6. Young di cadw honna fewn nadi. Iawn, Todorov yn reid llon llaw i 2 chwaraewyr canol, Pasg a Danny Davies. 2 yn nhw ddim yn amddiffynwyr canol. Welon ni fan awan Chris Marriott a Danny Davies. 2 yn nhw ddim yn amddiffynwyr canol. Vincent yn codi'n uwch na pawb. Cofia, mae'n ymwysodwr dros 6 troedfad, dio ddim yn hapus, da ni'n gweld hynny, ond am go. Iep, a da ni wedi canmol. Na hwn yn hapus.
da ni wedi canmol y tymor yma bod y Seintiau yn gallu chwarae efo Pasg, a maen nhw'n gallu chwarae efo Davies yng nghanol yr amddiffyn. Redmond weithiau ar y chwith a mor ymosodol slick mae hynny'n ei gwneud nhw. Ond weithiau, da chi angen amddiffynwr mawr, sgwar, blewog yn dydach. Sy'n no-nonsense de. A mae gyda chi Hudson ar y faint, dim golwg o Astles. Ond dyna'r math o amddiffynwr da chi'n meddwl sa'r Bale di fynd fewn at Vincent fanna, falle fe wedi gallu anelu i beniad. Na, ond beth dwi'n dweud ydy hyn. Gormod o chwaraewyr allan o'i safle gorau yn erbyn dim diffyg par, yn erbyn tîma sy'n yn yr uwch yng Nghymru, mae'n geith nhw get away efo. Ond dim mewn gem yn erbyn edrych dwytha, ac y ffordd mae Met Caerdydd wedi cychwyn y gem, a dwi'n siŵr bod nhw wedi bod wrth i bodd, ond gweld dim amddiffynwr canol yn cychwyn y gem ei Seintiau Newydd. Mae yna lot o amser i fynd cael. Wrth gwrs. Ond ar hyn o bryd, Met yn erbyn Cwpan fydde hi. A pan deithio ni fyny i Falkirk, yr penwythnos diwetha oedd Michael Wilde yn teithio efo ni ar ei wen ar ei wyneb, ond ni fyddai'n hyfru bod ni'n chwarae Met, meddwl fel, dwi'n ddim gweld nhw fel hyn, ond yn drosodd wirion ar Davies. Ond ti'n gwybod beth sy'n crynu? Bala. Wel ia. Ac os wrth gwrs, byddai'r crydydd safle yn ddigon da am Ewrop, tasau yn ôl y disgwyl yn Cwpan ail yn erbyn y Seintiau cyntaf yn y rownd derfynol. Da ni cam o flaen i fan hyn, Nick. Wrth gwrs bod ni. Awr i fynd am mwy. A hyd yn oed wedyn fan, gemau ail gyfle i'r Bala. Ond Holden, McManus. Cael ei arfodi am yn ôl, unwaith eto ar amddiffyn y ddwy linell na. Go iawn, wel mae yna 3 llinell. 4 os ti'n licio. Young. 4 llinell. 3 yn amddiffyn. 4 ar draws o flaen nhw. 2 o'i blaenau nhw a blaenwr. Dyna pam maen nhw'n mynd i syrthio mewn i tyll yma i fygwth y pasys. Yna mae'r Seintiau Newydd yn trio ymosod efo, a maen nhw'n mynd i just sarthu mewn i'r bolcha. Agosau at yr hanner awr. Ac eich atgoffa chi yn ôl yn harfer, arlwy nos lun. Holl uchafbwyntiau'r penwthnos. A mae hynny am 10 o gloch ar S4C. Ac yna disadw nesaf yn y gêm bwysig. Mae Aberystwyth yn chwarae pen y bont. A mae'r gêm honno'n fyw ar-lein yn rhaglen ni'n cychwyn am 5 o'r gloch. Ac yna eich atgoffa chi di Sul nesaf hefyd. Mi fydd Caerdydd yn derbyn tlws y pencampwyr cyn y gêm yn erbyn Wrexham. Honno'n fyw ar-lein am 5 o'r gloch ym mhrif adran Genero. Daniels. A mae'r gêm honna gyda llaw yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Fydd yn ychwanegu at y teimlad da i dîm Caerdydd. Just cael ei gorfodi i wneud y pasio yma. A dydy'r pas ddim ar i fewn i'r bwlch. Felly, Met eto yn wneud i swydd. Dwi just yn siomedig mwy na'n byd efo Seintiau Newydd. Pam dyn nhw'n pasio i fewn i'r chwaraewyr bod nhw'n cael ei marcio. Erbyn maen nhw fod digon da i dderbyn y bas na. Dyna ti'n gweld chwaraewr sy'n eisiau chwarae ar y lefel uwch ydy. Ydy o yn medru bod yn gyffyrddus dan bwysa. Dyn nhw'n mynd o. Smith. Daniels di mynd ymlaen a'i rediad. McManus. Williams. Mae yna 1 os na 2 ddyn o'i cwmpas o hyd. Ti'n bosib bod Craven wedi bod chydig bach yn anlwcus fanna, ond da chi'n gweld yr rhwystredigaeth yn dydach. Ond dwi'n gweld mae Craven wedi bod yn arbennig hyd yn hyn yn y gêm yma. Fo sy'n diwedd, ond i fo chdi yn meddwl o ella'r Craven sy'n mynd i cael yma'n hyn y trosod yn ei erbyn o. Ffordd arall mae wedi mynd. Ffordd arall mae wedi mynd oherwydd bynath o. Iath ei fewn i'r dacl, ond oedd braich Penelin Jordan Williams i fewn i gesto, felly oedd o gorau mynd lawr. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Ac eich atgoffa chi. 7 o'r 8 rownd derfynol yn y gystadleuaeth yma. Mae'r Seintiau di chwarae, mae wedi ennill 6 o'r heini. A di'r Met erioed
di bod yn y rownd derfynol. Mae'r ddau dîm wedi cwrdd yn rownd derfynol Cwpan y Cyngrair. Ond... un gol I ddim, dwi'n meddwl hwnna, de. Drosedd ar McManus gan McCarthy. Seintiau'n ceisio symud pethau'n gynt. Bale at Redmond. Na chi fachgen I gael ochr chwith ac am ddiffyn chi. Na pam, y Bale yn chwilio am Clark. Oedd y golwr ddim yn dod. Mae'n dal yn fyw. Cabongo yn y diwedd ni chlirio hyd dwi'n siŵr beth. Mae Young wedi cael cyfle I thanio fan hyn. Di hwnna'n taro'r llaw? Na di. Gwaith gan Young dan bwysau sbiwch ar Craven yn clirio. Marriott, mae'n gêm gystadleol gyffroes. Wel, just mae di mynd yn uwch wan, Nick, oherwydd Seintiau Newydd, mae tempo, maen nhw di newid ger. Marriott. Dim amheuaeth. Seintiau'n gweld mwy o'r Bale yn sydyn. Young. Yep. A wedwch chi be, 32 o funudau wedi chwarae, a da ni'n cael cic gornel gynta'r gystadleuaeth. Ond Seintiau'n dod fwy fewn I fi, wrth gwrs bod nhw. Maen nhw wedi newid ger yn y munudau dwytha na. Dwi'n gwybod sydd hynna oherwydd Craig Harrison ar yr ochr ta be. A da chi'n sôn am ffitrwydd, ond mae canolbwyntio yn elfen bwysig, a mae rhaid i'r Met ddal I ganolbwyntio, ac os mae y Seintiau yn llawn tricio. Holden gath hwnna mewn. Vincent yn ôl yn cynorthwyo. Y Bale at Holden. Nôl mewn chwilio am Young, o hwnna ddim digon cywir. Rhys yn cael ei faglu. Ie, chydig bach yn lwcus o bosib I gael hwnna, mi fydden nhw'n ddiolchgar. Ond maen nhw'n dall be rai nhw'n neud. Pan maen nhw'n curo'r Bale o'r pediad allan, maen nhw'n gorfod cadw'r Bale fa. Cadw'r meddiant, a hynna di I Rhys, dyna pan mynd y tîm, I trio'r rhedeg efo I gadael y tîm symud I fyny'r cae dipyn bach. Holden a Rhys. A dydy Alex Lam ddim wedi gofio gael llawer, na di? Diolch yn gyd i'n arbediad. Na, ddim, ond dwi'n jyst chwerthu'r o'n i'n bod I siarad. Mae'n mynd I ddod. Ond yr unig beth mae Met Caerdydd yn gorfod meddwl amdano di cyrraedd hanner amser. Targeda bach tu mewn I dy 10 mynd i'r chwarter awr mewn gêm. Young. O! Roberts di chymryd i'n sydyn. Daniels. Williams. Craven. Dyfarnodd yn gadael i'r fantes gael ei chwarae, oedd Craven drosto fo, ond mae Williams yn cael cyfle I ryddhau hi. Ac mae Young, mae dim ond brysur ar ochr bellen yma, McManus yn edrych bron mewn anobaith ac yn deud wrth I gyd chwaraewr dyle'r bas yna wedi bod yn well. Wel, faint o weithiau ti wedi gweld y ddau ddynwr, ddau sgoriwr naturiol gyda chdi yn y tîm, McManus a Young, faint o weithiau maen nhw wedi cyfuno yn hanner cyntaf yma. Dim unwaith. Oherwydd, do'n ma'n gweithio ffordd ma'n nhw'n ar y cae ar y funud. A dyn nhw'n di chwarae gymaint o hynny efo'i gilydd, nac dyn? Na do, ond maen nhw di ymarfer bob dydd o. Ti'n gwybod, does ddim esgus llawer I hynna, ond be na ddeud ydy, efo McManus, dydw i'n cael llawer o hwyl, mae'n chwarae na fi'n 3 am ddiffynwr. Young. Mae Young, o nawr te. Mae wedi'i rhoi honna i'r Met. Young ath mewn. Ni olwg ar hon nawr. Dwi'n meddwl Sam Jones sy'n ei chanol I fa ma, ia. Na, penderfyniad cywir I fod yn deg. Tom Owen. Oedd o'n bell o'r digwyddiad ac yn... Sy'n dda yn Tom Owen y dyfarnwr. Na I ddeud hyn, mae o'n mynd I dallan gen, mae'n gwybod am bel-droed. Mae o'n dall sut mae'r bel-droed os dyn sy'n rhywun yn cam amser I dacl neu os dyn rhywun yn mynd I fewn yn ffyrnig. 10 munud ag ychydig eiliadau o'r hanner cynta yn weddill. Roberts yn dod, chwaraes haf Cabongo. Ceisio manteisio ar y ffaith bod Roberts allan o'i gwrdd. Mae'r cyfle o bosib yn dal yna. Vincent cyfle am ail, ar ei droed chwech! A mae Vincent I gwneud un fwy! A wyddwch chi be? Mae'r stori yma
yn mynd yn fwy ac yn fwy rhyfeddol. Ac Nina wedi chwarae 36 munud. Gwrandwch ar hyn. Rownd derfynol Cwpan Cymru, Met Caerdydd 2. Ie, y Seintiau Newydd dim. 6 gol cyn y gêm yma I Vincent tymor hyn. Wel, am gol gyntaf o peniad, edrych o hon. Trwy chwith, ping, bang, syth I gornel. Be mae Seintiau Newydd yn ei wneud lle maen nhw'n edrych ar ei gilydd, maen nhw'n beio ei gilydd. Mae Conor Roberts gael llaw I hwnna, ond mae'n syth I fewn i'r gornel. 2 gol I ddim, a fedrach ti ddim deud bod nhw ddim yn heiddi. Weithiau, pan mae reolwr yn ystafell newid, yna di tactega ti wedi bod yn gweithio trwsos a ti'n wedyn ysbrydoli nhw cyn yn mynd i'r cae. Mae rhaid i'r chwaraewyr yma prynu mewn I syniadau yna, ond mwyn ei byd credu yn ei hunan bod nhw'n wedi curo gem. Wel, mae yna gymaint o ystadegau. Oedd yn awgrymu bod hyn ddim yn mynd I ddigwydd. Clark yn ei derbyn I gan McManus. Unwaith eto, Cybongo, Rhys. A mae chryfydd ganol cae, maen nhw mor agos at ei gilydd. Maen nhw'n cyfuno yn gampus yng nghanol cae Met. Daniels. Smith o'i flaen o. Daniels yn pasio at Davies. Davies. Smith. McManus. Williams, mae'n le I Williams tu ôl I Elliot Evans. Mae Elliot Evans di gwneud digon. Craven. Davies a Vincent ar I waro. Marriott. Da chi'n edrych ar yr ymateb sy'n rhaid ni gael gan Metio ddim tu hwnt yn wrth gwrs bod o ddim. Ac wrth gwrs, mae cefnogwyr y Met yn edrych tuag at Young, maen nhw'n edrych tuag at McManus, ond oedden ni'n sôn Malcolm, hynny yw, ydych chi'n colli rhywbeth gan un pan mae'r ddau yn chwarae. Dwi'n meddwl, wel, dydyn nhw erioed I dechrau gêm efo'i gilydd tan heddiw. Oce, eto dwi'n dod yn ôl i'r ymarfer na bob dydd. Maen nhw'n nabod I gilydd fel blaenwyr, maen nhw'n gwybod sut. Emlyn Lewis wedi wahardd Charlie Cosby efo fe hefyd. Ia, ond oedden nhw'n ystafell newid cyn y gêm heddiw, ac oedden nhw yna, yn ysbrydoli. A just yn deud y hanes, gyda nhw siawns heddiw o creu hanes, cyrraedd Cwpan Cymru am y tro gyntaf ffeinal. Ie, erioed I bod na. Williams, sal gan Williams eto, y bel ar draws y cwrt, oedd y Rhys methu cyrraedd, y bel yn cael I roi nôl mewn, unwaith eto chwilio wrth gwrs oedden nhw am Vincent, a pan ydych chi'n meddwl, sa Vincent yn gallu cael, hat-trick, a ydych chi'n sôn yn dod I fewn i'r gêm, oedd pawb yn sôn, mae Young wedi cael hat-trick ddwywaith yn erbyn Met y tymor yma. Di wedi cael golwg o 1 gol eto. Na, ond dwi eisiau just reid y clod I Met Caerdydd ar o 20 munud yma'n hyn de. Mor broffesiynol I ddechrau fo. Y system, maen nhw wedi gweithio bob dydd, mae'n rhaid ar hwn, so ar ôl gwylio'r gêm na Seintiau golli yn fyny'n Alban dydd Sul. Ond y ffordd maen nhw'n gweithio I gilydd, mewn cysylltiad efo'i gilydd, yn y system maen nhw yn. Os di un y methu cyrraedd y bel, mae allan. Young, Chubb efo fo. A mae Chubb yn cloi y drws. Nôl mewn gan Redmond. Elliot Evans wedi gael lawr gan Clark. Vincent yn ôl yn cynorthwyo'n amddiffynol. A ydych chi'n teimlo bod y Seintiau eisiau gei popeth yn gyflym, a mae hynny'n ddealladwy. Gwahaniaeth de. Efo chwaraewyr ag, Ryan Jenkins ar ochr y cae fan hyn. Da iawn, oedd yn clapio, da iawn, da iawn, a jyst yn annog o, a Craig Harrison yn jyst ffordd oed mewn chwyddian ar gyntaf yma. Daniels. Pawb yn ôl gan gynnwys Vincent. Clark cael ei gyrra gan Cybongo, cyfle I Vincent ddod â hi, fe aros. A mae'n gofyn llawer iawn fanna o Rhys, a mae Rhys di cyrraedd yna cyn Marriott ar ferchog. Mewn chwilio am Elliot Evans, Davies yn ei chlirio. Just y cyflymdra yna yn y llefydd cywir, yn y safleoedd cywir. Oedden nhw'n gwybod pam nath o da Lewis Rhys I fewn i'r tîm heddiw, oherwydd mae'n medru ymestyn I goesau'n agor nhw, a mae'n gyflym.
ffordd allan iddyn nhw. Clark yn chwilio am Daniels, gormod arni hi. A be mae rhaid chi gofio, ac da ni'n sôn am stori, da ni'n gwybod bod ni'n hanner ffordd drwyddi, da ni'n sôn am bosibiliad sioc. Mae yna 6 mlynedd ers i Seintiau golli yn y gystadleuaeth yma. Dwi'n dofyn cwestiwn, a dwi'n gwybod yr ateb i chdi fan hyn. O'n i'n gwybod hwnna, ond be'n ei dweud un, os bysa Met Caerdydd yn curo heddiw, dwi'n yn cofio sioc fel un es blynyddodd maith yn Uwchryngau Cymru, yn Cwpan. McManus. Holden. Elliot Evans yn gwybod bod y bel yn mynd i fynd at Redmond ac yn mynd i gael lawr ei o'n i gadael i'w gapten Marriott. Redmond at Young. Chubb sy efo fo. Young. Smith. Nawr ti'n mynd wthiad yn y cwr Cosby ar Williams, meddai fo. A mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod na. Fe oedodd o, ond mae'n disgyn, ac ai dyma'r foment o bosib, lle mae pethau'n dechrau newid, Malcolm. Ia, ti'n gwybod beth, maen nhw wedi gweld fath dwi ddim, na ddeud hynny. Mae John Williams wedi mynd i lawr ac yn disgwyl y gwrthiad na do. Ti'n gwybod beth dwi ddim yn licio ymateb yr amddiffynwr yma na? Ia. Craven oedd ar gwthiad, ond mae Caffi gafodd y garden fel e. Dwi'n meddwl mae rai bod wedi deud rhywbeth. Dwi'n gwybod, ond beth dwi'n sôn am Craven, de, nes ti weld o yn troi rownd yn deud nath o ddim. Naddo. Ti'n edrych ar ymateb yr amddiffynwr. Nath o wrthio fo, mae rai bod o wedi. Wel, oedd y dyfarnwr yn dibynnu ar ei ddyfarnwr cynorthwyol yn doedd. Dyna'r gwir amdani. Ond fe alle hon fod yn foment mor bwysig. 2 funud tan yr egwyl, cyfle i'r Seintiau ddod nôl mewn i'r gêm a prin bod nhw'n heiddi hynny. Yn ei ôl yn y tîm cyntaf, yn ei ôl yn sgorio, McManus dim camgymeriad, Met 2, y Seintiau 1. Iawn, cwestiwn cyntaf yn y gêm yma, mae Met Caerdydd y grogwynebu ydy ildio gol. Mae'n gyrru un hawdd i McManus, mae'n jyst cadw lycan ar y gol o reit yr eiliad dwytha lang yn mynd i'n ffordd fo'n codi hi o'r llawr. Fel nath Gwlad Pwyl dyn nhw'n flaen efo'i cicio smotyn nhw, oedden nhw wedi gwneud i gwaith cartra, oedd bob un cic smotyn yn uwch na lle oedd Ward yn trio deifio i. Ac yn halen ar frywiau, Craven Drian. Y fo hefyd ac nid McCarthy. Gyda ymddeiriadau McCarthy gafodd y garden felen. Ac oedd hi'n edrych mor feddal, mor ddiniwed. Ac yn sicr, mae raid i'r Met wneud yn siŵr nawr bod nhw'n aros ar y blaen ar yr egwyl. Weithiau de, pan mae rhywbeth o lyn digwydd, so wedi digwydd 10 munud, 4 awr yn ôl, sa'r momentum shift na yn fwy na mae o rwan. Oherwydd mae'r gol wedi cael ei ildio, geith nhw'n fynd i mewn i'r egwyl, a geith nhw i atgoffa'r pethau da maen nhw wedi gwneud, a sut maen nhw'n mynd i giro gema. Rhys, troi, creu lle, Evans, mae'n gyfle fan hyn, Craven, mae'n oedi, Craven yn cael ei gael lawr yn sydyn, ac oedd na gyfle yn fanna, ac oedd Craven dim amheuaeth rhwng 2 feddwl. Ond mae gwrth ymosodiad y Met, mor effeithio, McCarthy, chwilio unwaith eto am Vincent, golwr yn ei gollwng i Redmond yn casglu. A mae mor bwysig i'r Met, a chi'n teimlo bod nhw'n dal i gafel ar y fantes, a mae Seintiau Newydd a'i cynffonau ar i fyny a 3 munud o amser ychwanegol yn cael ei gadarnhau. Mae wedi bod yn hanner cyntaf campus. Do, go iawn, safonol. O mwy na un agwedd i'r gêm, dim just y goliau, just y ffaith rheolwyr ar ochr y cae yn trio rhywbeth gwahanol hefyd. Marriott. Young. Daniels. Davis. 1 o'r 3 munud bron iawn wedi gwblhau. Holden at Clark.
Ac am y tro cynta, da chi'n gweld y Seintiau yn chwarae fel mae'r Seintiau yn gwneud. A mae rhaid I Met weithio'n galed am nhw yn gwneud. Rhys yn bwyllog. Cael ei gael lawr a mae wedi bod yn glyfer fan Leo Smith yn ildio'r gic. Nath Rhys yn ardderchog fan'na. Dyna pam yn y tîm. Pam maen nhw'n curo'r bel a chwarae'r bel iddo fo, mae o'n chwaraewr yn ganol cefn i thredag efo'i. Unwaith eith o redag efo'i a cadw hi, mae'n rhaid eiliadau i'r tîm wedyn Met Caerdydd I symud I fyny ato fo. Mae rhaid fod gan ymlaen I hynny, mae'n mor bwysig. Wel, dim bris ar Met. Maen nhw'n gwybod, mae pob eiliad yn golygu bod nhw'n gwarchod I mantes at y Cwpan, ond mae yna gyfle fan hyn hefyd. Mae Caffi, sbiwch mae'r uchel ydi llinell y Seintiau. A mae Vincent ar y pen draw yn barod I symud fewn. Tuag ato fo mae di mynd. Cybongo. Nawr mae Vincent yn cael ei ben iddi hi. Mewn i'r drydedd funud. Craven. Lan. Fel oeddech chi'n sôn, Malcolm, hynny yw, mae yna arweinwyr mwy nag un di bod yn hi mae Met yn dan hanner cyntaf ma'n does, a hynny heb Emlyn Lewis. Dydy gweld lle mae o. Go iawn, maen nhw gyd I bod yn arweinwyr allan yna a di cymryd I cyfrifoldeba. Ond fydd, yn yr ystafell newid dan ystod yr egwyl, fydd Emyr yna hefyd, paid â poeni helpu ymlaen. Ti'n edrych ar chwaraewyr, sydd wedi chwarae'n Ewrop, cofia, rhaid nhw, ti'n edrych am Cosby, ti'n edrych ar y Kyle Elliott Evans, ti'n edrych ar Emlyn Lewis. Fydden nhw gyd yn ystafell newid na wan. Yn dod nhw I lawr cam, ac wedyn mynd ailadrodd union be maen nhw wedi gwneud yn hanner cyntaf na, mae rhai nhw ailneud o. A dyna ddigwyddiad ola, hanner cyntaf campus. 2 gôl i'r blaenwr mawr Tom Vincent. 11 oed ydi o. A mae wedi creu sioc fan hyn, yr rhoi'r Met ar y blaen o 2 gôl I ddim, ond yna, cic o'r smotin, ddadleuol, maen nhw'n dal I ddadlau amdani, a Declan McManus sy'n I ôl yn y tîm yn rhoi gobaith i'r Seintiau, ac wrth gwrs, mae yna obaith. Dyna fel mae fan hyn, mae wedi bod yn benwthnos prysur o bêl-droed, a fe gawn ni gyfle nawr I weld uchafbwyntiau, holl gemau, dydd Gwener y Groglith. Aberystwyth yn I gwyrddau di arferol, yn ymosod o'r chwith i'r dde yn yr hanner cyntaf yma, fel da ni'n edrych ar bethau. Mae yna gyfle fan hyn I Aber, cyfle cynta'r gêm! Ac arbediad holl bwysig gan Rhys Truman. Hartley, mae'n ffindo'r lle yn y cwrt a mae'n bwrw'r target o'n I fi, mae'n rhaid I fe sgorio fyna. Mae'n gweld y gol geidwad, ond mae'n rhaid I mynd i'r gornel dde neu gornel rhwyth fyna fydd Hartley'n siomedig. Ben Willem sydd I gymryd y gic. Mewn safle ddawol. Codi'r beli mewn I cwrs Cosby ac pan yn ôl yn amddiffynioedd eto. Dwy ergyd yn cael ei rhwystro, wedi dod I Thorn! A Jack Thorn, capten Aberystwyth, oedd yn y lle iawn ar yr amser iawn I roi'r ymwelwyr ar y blaen. Hanner awr wedi mynd ar ffordd Llanelian, a fe alla honna fod yn gôl anfarth yn y frwydr I aros yn uwch gyngrair Cymru. Bach o ping-pong ar y postyn pella, John Owen a Iwan Lewis, ond mae'n benni lan wrth trad y capten, a mae fe'n benni ddi yn glenigol. Cic gornol, Ifai Colwyn, mae Creedyn I chymryd I, ac pan! A'r ergyd yn cymryd gwiriad, a dwi'n meddwl yn y chwaraewyr, bai Colwyn ath yr ergyd daro. So wedi gallu mynd I rwla, ond allan am dafliad mae'n mynd yn y pen draw. Alex Downs efo'r tafliad. Can fod Wdi Cwpan yng nghanol y cae. Bel yn nôl at Downs. Chydig yn lwcus, mae Creedy yn hir. A fe betriso Dave Jones. A fe gyrheiddodd Lloyd Marsh Hughes yn o gynta. Ond peniad yr eilydd heibio'r postyn. Marsh Hughes, neu popeth yn gywir y fyna. Just rhwng yr amddiffynwr a Dave Jones yn y gol. Gael I beniad I. Sei ar darget, bydde hwnna yn gol. Aber yn istan ddyfnach ac yn ddyfnach bellach. A mae yna gyflad yn yma'n hyn. Iwan Lewis yn trio sgwario'r bel a Steph Davies. Mae'n nôl at Lewis. Lewis yn cymryd I amser ac yn tynnu ergyd I mewn i'r hwyd ochr. A mae'n bosib bod Iwan Lewis wedi cymryd gormod amser I feddwl amdani. Ti jyst yn disgwyl Aber I cymeryd cyfleuon fel la.
McCready. Trio ffindio'r allwedd i ddatgloi'r amddiffyn. Penia Downs i lawer! Atkins oddi ar y traws! A fe groesodd y bel y llinell. A mae'n gol i'r tîm cartra. Ac efo 2 funud i fynd o'r diwedd, maen nhw wedi cael y gol sy'n union i'r sgôr. Wel, maen nhw wedi bod yn curo ar y drws. McCready yn ganol popeth. Downs ar pennu'r y draws. Atkins, neu yw un gol i hunan gan Cwpan. Billy Kirkman drian o rhaid efo fynd amdani. Mae'n cymryd cyn gornel rwan ar ochr arall y cae! A fe mewn! A mae Aberystwyth wedi mynd yn ôl ar y blaen! Zach Hartley efo'i gol gynta i Aberystwyth. A nachi amser i wneud eich marc. A mae Aber yn ôl ar y blaen. Mae yna drama hwyr. Wel, am drama. Mae bêl-droed jyst gallai fod mor greulon rhewythau. Bai Colwyn yn meddwl bod nhw'n nôl yn y gêm a yn sicrhau pwynt i'w dîm. Ond Hartley, rhywsut, rhywffordd yn cael ei mewn i gefen y rhwyd. A dyna beth sy'n bwysig. Bale ymlaen. Canavan ar ei holi. Canavan ddim yn cam sefyll. Jay Canavan yn y cwrt Cosby! Ar ergyd ar draws wyneb y gol. Ac allan am gic gornel. Fe gafodd Rhys Truman y cyffyrddiad lleia. A bosib o hwnnw yn gyffyrddiad holl bwysig. Ar dafliad tir gan Wilson i Fawcett. Fawcett ar draws tuag at y postyn bella o sut ar y ddiar. A fethodd y cyfle ar o'r postyn. Ydwn ni os oedd yn cam sefyll. Taci gol sydd wedi cael ei roi. Ricky Watts wedi gwneud y rediad o ganol y cae. Pontypridd yn cael ei dal allan. Ond oedd Watts ddim yn cam sefyll. Fawcett oedd wedyn. Ond o'na'n gyfle euraidd yn yr eiliadau agoriadol yma. I Wlffordd yn dar blaen. Wilson ar dafliad tir mewn tuag at y cwrt 6. Jenkins ar ôl beniad o arbediad wych gan Ashley Morris. Wilson yn hyrddi'r dafliad na. Y symudiad yn wych gan Jenkins ar ôl beniad. Bron iawn ar ei Wlffordd ar y blaen. Humphreys gath ei maglu naddo. O, Gicor Smotin ydi ma hi. Y dyfarnwr cynorthwyol dynodi. Mae Humphreys wedi cael ei dynnu lawr gan Ashley Morris. Mae felly mynd y gyfle euraidd rwan i Wlffordd a Brwsesi. 4 gol yn barod y tymor yma. Erbyn yr erbyn Ashley Morris yn y gol. Droed chwyth a Brwsesi yn rhoi Wlffordd ar y blaen. A gyda llai na 3 munud o'r 90 yn weddill. Mae'n edrych yn debygol bod y trippwynt yn mynd i'r gorllewin. Markerton ceisio ryddhau Owain Jones lawr y dde. Mae'n gryfach na Oscar Borg. Jones yn y cwrt Cosby. Mae'n thynnu nôl i Keston Davies. Davies ar ergyd. Yn bell dros y trawst. Dyma Elliot Richards. Mae Richards yn croesi at y postyn pella. Mae Ware yn disgwyl. Y bari o dan bwysau, dyma Kane Owen! Owen ar bêl yn symud i bobman yn yr awyr. A Mike Lewis yn gwneud yn dda yn y gol i'r bari. Peniad da gan Jeffries, y rhyngipiad gan Ware. Venables, Miles Davis! O, arbediad da gan Mike Lewis. Pen y bont yn ennill y bêl yn ôl. Ac yn arbas gan Venables, sgwar at Miles Davis. Kane Owen tu allan iddo fe. A mae wedi curo Michael George at y postyn pella. Venables! O, chydig heibio'r postyn gan Chris Venables. Jamie Veal dros y gic rydd. Mewn mae'n mynd at y postyn agosan. Dan Jeffries sy'n clirio ar y foli, bêl yn gwyro! A Adam Persbeck yn syrthio ar y bêl. Jeffries yn clirio gyda'i ben. Ac ar y foli trod chwyth Rhys Davies yn ei dal hi.
Prospect yn penderfynu mynd yn hir, ond dim ond yn cyrraedd y cylch canol oherwydd nerth y gwynt. Rhediad da gan Keenan Patton. Patton, chwilio am gyfle i ergydio. Mae'n gwneud hynny, a dyma Snaith. O, dyna chi dacl holl bwysig gan Billy Borge. Wel, Keenan Patton ar ergyd, yr arbediad gan Persbeck. A oedd Sam Snaith yn dod mewn ar ei drod dde, ond Billy Borge yn taflu hunan o flaen y bêl. Eto, nawr te Rhys Davies. Davies, ail gerdyn melyn a coch i Rhys Davies. Wel, y dacl yn hwyr ar Cion Raffel. Fe glywon ni rwai o boen gan Cion Raffel. A dyma fydd trobwynt y gêm rwy'n siŵr. I ni wedi chwarae 11 munud yn unig yn yr ail hanner. Coch i Rhys Davies, y bari lawr i 10 dyn. Tafliad hir yn y cwrt Cosby. Kane Owen! O, ergyd nerthol gan y capten ychydig dros y bar. Kane Owen yn disgwyl y bêl i ddod lawr ac ar ei drod chwith nodweddiadol yn methu taro'r target. Gwaith da, edrychwch lle mae Hulbert. A mae Hulbert yn cael ei ddal o'r tu ôl gan Lewis Harling. O, mae Harling yn cicio'r bêl bant. A cerdyn melyn diangen i Lewis Harling. Mae'r cerdyn melyn allan yn barod. O, mae'n ail gerdyn melyn fan hyn i Oli Hulbert. A mae'r bari lawr i 9 dyn. Wel, mae'n gwyno fan hyn gan Oli Hulbert. Oli Hulbert a Iwan Arwel yn cwmpo mas yn llwyr fan hyn. A mae'r bari yn mynd i orffen y gêm gyda 9 dyn. Cowans, colli meddiant, Harry Franklin, dwy'n y bel gyda fo. Jordan Davies yn gymorth iddo fo. Ac ydy Jordan Davies yn cael ei faglu? Na, chdi, cariwch ymlaen. Medda Mr Jones y dyfarnwr. Cei gona, gwyddi am Cicor Smotin. Davies yn grediniol fod wedi cael ei faglu yn y cwrt. Bradley, Josh Williams mewn i'r canol dros ben. Wycherley cael ei chlirio ddi ar y llinell. Ac allan, fel dihangfa fanna i'r Dre Newydd. Croesiad i mewn, Kai Edwards oedd yna, ond y bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Harrington. I mewn. Bel oddi ar y trawst o Wycherley, dwi'n meddwl wedi cael cyffyrddiad hefyd. Dwi'n meddwl na dyna oedd y bwriad gan Harrington, ond mi oedd yn chosi problemau i Wycherley yn y gôl, a mi nath o digon. Eddie Clark, cymryd sy'n sydyn. Noah Edwards, Edwards ar ergyd. A Wycherley yn helpu honna dros y trawst. Ceic honna, cymryd yr geic rydd yn sydyn. Noah Edwards yn mynd am gonol ucha'r hwyd. Gwaith da gan y golwr. Henfrisg, i ddod allan yma ar gair castell. Josh Williams, teg at y canol. A bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Di'r perig ddim drosodd. Ydi cyfle rwan i Black ei chlirio. Wel, dyna chi gyfle reit ar ddiwedd y gêm. Y peniad gan Harry Franklin. Aaron Williams, cyfle am groesiad y fyma. Sears yn penio'n glir. Teg at Jack Burnham, sotliad yn ôl. Dominic Smith i mewn yn ffyrnig, ond yn ennill y bel. Bel nôl i'r canol. Sutton clirio. Callum Roberts, Disney. Aaron Williams. Williams ar ergyd. Ceic honna. Galw am Cicor Smotin eto. Ond cic gornal, di'r penderfyniad gan Mr Jones y dyfarnwr. Dwi'n gwybod os oedd nhw wedi gweld llawio. Mewn mae'n dod, cael ei chlirio. Cowans, nôl i'r canol, Dominic Smith. Dominic Smith am arbediad gan Andy Firth.
Gwaith rhagorol gan y golwr. Smith yn reoli ar ei frest. I llgada fo goleuo, gweld y gol o'i blaen o. Ond Andy Firth, oddi ar ei llinell yn gyflym ac yn gwneud yr arbediad. Croeso nôl i chi i'r stori fawr fel mae hi ar hyn o bryd. Malcolm Allen o fynnau'n blwmp ac yn blaen. Oeddech chi wedi rhagweld hyn? Byth ar syl. Mewn mis o siliau. O'n i methu dod ddeud o. Go iawn, gyd y gêm. O'n i ddim yn gweld ti. Ond ei, dim yna eto. Dydy ddim yna eto, ond mae'r posibiliadau am ddrama wel, yn cael ei atgyfnerthu gan yr ystadegau. Tan y penwythnos diwetha, oedd y Met heb ennill gêm mewn 10 gêm. Tan i buddugoliaeth yng Nghanarfon. A doedden nhw heb gael buddugoliaeth ers yr 11 ar 15 o Ragfyr. Mae di bod yn gyfnod hes bydden nhw. Dim newid i weld yn hym y Met na'r Seintiau eto. Ac wrth gwrs, di'r opsiwn o ddod â Declan McManus i'r maes i fywiogi pethau ddim yno, cos mae ar y maes yn barod. Be sy'n yn ddiddorol ydy dyma'r tro cyntaf yn y gystadleuaeth y tymor yma i'r Seintiau chwarae tîm o'r uwchgynghrair. Young. Cael ei gael ar gan Cybongo. Nawr te. Cybongo'n cael ei gosbi. Ac diddorol gweld bod Young di symud mwy mewn yn barod yn dod i'r canol. Nes i edrych fan yma'n tair gwaith yn y symudiad bach agoriadol rhai'r hanner. Nath o symud i safle. Maen nhw gorfod cael fo i mewn i'r gêm fwy. Dyma'r drosedd oedd e mewn lle oedd ei gyffyrddiad o'n drwm. Oedd o'n. Cybongo'n iawn i fynd amdani, ond mae o mor gyflym wedi ddod o dain allan o sefyllfa pan mae o yn gadael bel redag fel yna. Ac yn yr hanner cyntaf, dyna'r math o gamgymeriadau oedd y Met ddim yn ei wneud, oedd ei disgyblaeth nhw yn gyffeiliad. Nawr te, McManus wedi cael blas ar sgorio. Mynd i hun. Ond Lang yn cymeradwyo, nid yn eironic, yn dim ond i ddeud. A'r gobaith yn dal yno. A mae'n bwysig, ydych chi'n teimlo bod y Met ddim yn ildio'n gynnar yn yr ail hanner yma. Dwi'n jyst edrych ar Chubb yn gafel ni ochr bo munud. Chwaraewr mawr iddyn nhw yn yr amddiffyn yn y tri sy'n yn yr amddiffyn ar ochr dde fan hyn. Ac o rwla, byddai nhw ffeindio yr egni nath o ddangos yn hanner cyntaf hefyd. Ie, da chi'n sôn am ffitrwydd yn dydach. Mae wastad sôn am ffitrwydd pan mae tîmau chwarae'n erbyn y Seintiau. Young, Williams yn mynd amdani. Williams yn geid digon i sicrhau y ben yn gwirau Lwy Biro. Mae'n tal yn erbyn Evans. Di McManus yn cam sefyll. Na di. A mae Elliott yn cael ei chlirio hi. A bel bron iawn ag adlamu'n garedig fan er Seintiau Newydd. Ond yn sicr maen nhw'n edrych fel tîm arberwyl yn y munud agoriadol yma. Tîm sydd wedi cael y hairdryer dwi'n meddwl. Yn ystafell newid na yn ystod yr egwyl. Ond fel y sonio ni, Young yna yn nghanol y llinell flaen na. Y newid tactegol am lyca
Hyd y gwelwn ni yn y munud agoriadol yma. Redmond, chwilio am Young ar y gair. Mae McManus efo fos ei angen o. Young. Wel, oedden ni'n meddwl yn dod sut oedd y Seintiau mynd i addasu. Maen nhw wedi addasu. A mae o'n amlygu hun yn yr ail hanner ma'n barod. Clark, creu chydig bach o ler, hediad da gan Clark. Ydy am ni fynd i hun. Clark yn dal i fynd. Am ddiffyn da, mae Clark yn dal yno. Cabongo mewn. Redmond. Da iawn gan Rhys. Ac am y tro cynta yn y gêm, da chi rhyw deimlo bod y Met a'i cefnau yn erbyn y mur. Ia, Rhys yma'n just cicio'r bel ymlaen, lle yn yna'r cyntaf o'r redag efo'i. Oedd hynna, be mae hynna'n effeithio di, yr chwaraewyr trodd o'i ddod i fyny'r cae hefyd. Ar y funud maen nhw'n cael ei gwrthio reit yn ôl gan y Seintiau fan hyn. Mae'n gychwyn stormus i'r ail hanner a da chi'n teimlo bod rhaid goroesi'r storm gynnar yma. Oeddech chdi'n disgwyl, sori Nick, sori Trodra, oeddech chdi'n disgwyl iawn y Seintiau allan fel hyn. Ac dwi'n gwybod efo'r profiad sy'n ganddyn nhw. Da iawn gan Vincent, mae Elliot mewn lle, Vincent mae'n oedi, mae Vincent yn dal i fynd. Ond na gyfle fanna'n doedd ac Elliot o bawb ar gael. Mae Elliot yn aros am y cynorthwy, mae Vincent yn dal yn y cwrdd cosbi. Rhys yn mynd i gael cymryd y tafliad, peniad Clark yn ei chwirioi, ond na olwg blinedig yn barod fanna ar Vincent. Mi oedd na Leo Smith a ddisgyn yn ganol y cae pawb yn chwilio am y drosedd, ond doedd i ddim rwan ta. Mae gen i 2-3 cyfle i basio'r bel am yna. Ac hanner cyntaf nath o'n meddwl am y bas, nath o basio'i meddwl wedyn. Ac yn yr adag yna, mae o'n cyflymu tempo, yn wedi pan ti'n ymosod, rhaid chdi newid tempo i gael cyfle, i gael croesiad i fewn. O, Danny Davies a drosodd ar ei bigwr wrth ymwneud y llinell hannar efo Vincent. Ond dwi dal yn disgwyl iddo fo. Just basio'r bel yn gyflymach. 3-2. Ie, a fydda hon yn ergyd i'r Seintiau, ond mae ganddo chi Hudson ar y fainc. A beth sy'n ddiddorol, ysgan Seintiau ddim golwr ar y fainc. Ac mae gan Met, mae Ben Haynes gyntog as newydd ar y fainc ganddyn nhw, ond cychwyn bach bywiog ac arwydd o beth sydd ddod falle. Ia, mae rhaid mae'r Seintiau Newydd yn gwybod illa fydden nhw angen y chwaraewyr allanol yn lle'r golwr. Beth ydi oedden nhw ddim cofio, dim yna di'r pwrpas gyda nhw ddim gogeidwad ar y fainc. Ond mewn cyfleon fel hyn rwan, tafliad hir, mae o'n wedi gyrraedd y cwrs 6. Os ti'n mynd curo'r bel gyntaf, mae rhaid chdi, mae rhaid nhw wedi bod yn gweithio ar curo'r ail bel ma. Di cael ei nelu wrth gwrs am Vincent. Fo sy yn ceisio canfod yr ail bel. Mae gyfle arall i'r hoedd i fewn. Craven yn disgwyl amdani hi. Mae o'n cael ei ymwybyddu. Mae Cabongo mynd amdani! Ac yn y diwedd, Evans gafodd y peniad. A da chi'n meddwl am ddiffynwr ond da chi'n meddwl y dyle honno di bod yng nghefn yr hwyd. Does na ddim cysynliaeth fo a Redmond ar y postyn bella. Mae'n mynd i giro'r peniad, yndi. Efo'r bounce, mae'n mynd i darllen ni. Mae'n rhaid sgorio. Mae'n rhaid sgorio. Mae Conor Roberts wneud y wych i wneud yn arbediad. Ond so wedi mynd i penio hwnna i rwla am bod o mor agos. A di syth at y fondo. A di syth at y golwr. Oedd o jyst i panic o bod o'n meddwl bod o'n mynd i sgorio. Rhys sy'n paratoi i gymryd y gic. Ymateb da gan Met. Di gornel ddim gystal ar ymateb. Ond ar dystiolaeth 7 munud cyntaf ail hanner mae ganddo ni dipyn o gystadleuaeth rhwng 9 ar 90. Yr holl bwysau cynnar gan y Seintiau, ond cyfle cyntaf ail hanner wedi dod i Evans. Ti jyst yn gwybod dod. Mae'n rhaid nhw gymryd y cyfleon yna. Ac o dan y cloc, yn y gantri, chi'n gweld i gap gwyno ar y chwith fanna yn ganol y hogiau. Emlyn Lewis yn annog yn cymeradwyo yn sgrechian. Ia, fydd o'n gweiddi ar y amddiffyn y 3 nhw, sydd wedi bod yn gewri hyd yn hyn, i fynd allan, pam sa ddim pwysa ar y bel yma. Sbiwch ar Elliot Evans, ar rhoi'r pwysau ar y bel.
derbyn i gan Vincent Cwpan. Clark oedd yn ôl, a mae Clark yn gwneud hynny'n dda iawn wastad. Yndi tad, da ni clod iddo bob tro efo ymosodiadau 13 o goliad tymor yma gan Clark, ond hei, diolch yn meindio rhaid i ymdrech i fewn i aros efo ddynion hefyd, fel nath efo Cwpan. Yna gwych o symudiad, cofia, ac nes ddod Elliot Evans gadael i rwlio trwy goesau fo, twyllo yr amddiffynwr. Manes eisiau rhywun symud o'i flaen o. Marriott. Davies, Smith yn hytrach. Davies tu ôl iddo fo. Be sgyndach chi fan hyn? Ymdrech, dau dîm yn meddwl, dau dîm yn chwarae'n dacdegol, pas fach gan Red mynd at Holden. Holden yn cael ei groesiad i mewn, mae'r bygythiad yn Williams yn mynd amdani. McManus yn ei argydioi. Falle ddyle Williams di mynd i hun, falle Elliot Evans. Elliot Evans, colli'r bêl, gwneud gormod. Williams mynd i hun, cael ei gael ar yn gampus gan Craven. Clark, Daniels, nôl at Clark. Mae Clark di canfod lle, angen test dda. McCarthy, McManus! And gol. Ac yn sydyn, mae'r gêm di cloi ar ei phen. McManus, dyn yr esgid air am y ddau dymor diwetha. McManus, dyn sydd ddim di bod yn rhan o'r stori'r tymor yma, yn cael ei ail gol o'r gêm. A nawr, da chi'n teimlo bod yr hod wedi troi. Pwer a pwynt i brofi. Oedd hwnna. Dwi fod yn y tîm a bob wythnos. Kyle McCarthy yn penio'i allan yn syth na ddarllan hynna. Oherwydd oedd Kyle, dylai fod i just penio allan ar cic gornel i fi a wedyn setio i fyny ag amddiffyn y cic gornel. Nath o ddim wneud hynny. Syth i frest McManus a nath o just brofi pwynt dwi fod yn y tîm yma a just y pwer na ar y foli. Dim siawns i lang yn y gol. Nawr te, da ni'n sôn am straeon pêl-droed. Da ni wedi sôn, mae'r tro diwetha i'r Seintiau golli oedd yn Chwefror 2023 yn erbyn y Met. Ond gwrandwch ar y stori. Y Seintiau, fel gnath y Met, yn mynd ar y blaen o 2 gol i 0. Met, fel gnath y Seintiau, yn cael gol cyn yr egwyl i gwneud i'n 2-1. Ac yna, fe drodd Met ymlaen i ennill o 2 gol i 2. Wel, mae'r Seintiau wrthi'n brysur yn sgwennu'r stori eto, ond efo un diweddglo gwahanol. Young, Marriott. I fod yn deg, mae'r Seintiau wedi bod yn dîm gwahanol ers yr egwyl. Does am cwestiwn, mae'r agwedd di newid, ond be na ddeud ydi, y pethau bach sy'n cyfri gymaint. Os pan ti 2 gol i 0 i fyny, ti eisiau gwneud siŵr, a dim camgymeriadau chdi dy hun sy'n dod ar Seintiau nôl i'r gêm, maen nhw'n hawlio y goliau wrth chwarae gres. Cic o'r smotyn a Kyle McCarthy, just y camgymeriadau bach na sydd wedi gadael y Seintiau dod yn ôl i'r gêm. Young. Cwpan. O, mae Williams di cipio'r bêl, mae McManus efo fo, nôl at McManus! Ac oedd ni'n disgwyl hat-trick gan Vincent. Ymhen arall y cae mae di dod, a McManus yn sgorio i 3edd gol. A dyna pam bod y Seintiau yn feistri corn ar bêl-droed yng Nghymru. Y Met 2, y Seintiau Newydd 3. Camgymeriad Kyle McCarthy yn wedyn eto. Newi sôn am peidia wneud camgymeriad bach. Ond ffordd mae'n gorffan ni, do'n mynd i drogo'r tharo hon ddi galad. Mae'n gwybod os yna cysylltiad efo'i a cyfeirio i gornel, mae'n mynd i gornel oherwydd mae'r golwr reit ar draws i gol. Jordan Williams yn neud yn ddau i ddwy'n y bel, reit i iddo fo. Mae'r pwysa'n berffaith. Mae o'n gosod si i McManus yn dyn, cymawn ar y cyffreddiad gyntaf, a mae o'n cymryd si sydd i'r gornel. Nawr te, tesa fo ar y cae, mi bydde angen i arweiniad o. Dim amheuaeth am hynny. Ac Kyle McCarthy, un o 2 newid yn hym y Met. Ers gêm
yr wythnos diwetha, ac diolch yn deg I ofyn y cwestiwn, ond da chi yn meddwl falle tas Emlyn Lewis ar y cae, as ei brofiad o wedi gallu lleihau y tebygrwydd o'r ddwy gol diwetha yna. Ia, ddim yn licio deud, ond ti'n llygad y le, oherwydd yr arwr ydi o, a dim jyst un sy'n ffynnu ar cyfrifoldeb fel amddiffynwr a cawr ydi o, ond I bresenoldeb o yn cyfathrebu I pobl o'i gwmpas o. Marriott. Holden, Sharp efo fo. Nawr te, mae'r Seintiau yn sydyn yn edrych yn dîm cryfach. A gystal a chwaraeodd tîm Ryan Jenkins yn yr hanner cyntaf. Da chi'n rhyw ofni unwaith eto faint o goliau mae'r Seintiau mynd I gael yr ail hanner yma. Maen nhw wedi cael gymaint yn ddiweddar yn erbyn y Met. Be oedd I 24 ag ildio 2 mewn 4 gêm, Malcolm? Ia, tad. A dyn nhw'n gwneud I sgôr fel yna, ond maen nhw'n rhywun sgorio 2 gol, maen nhw ar ei ôl I wan o 2 gol I 2. Sut wan, y ti'n dangos dipyn bach o gymeriad I fynd yn ôl I plan. I'r plan gyntaf, mae rhaid nhw'n cario ymlaen efo'r plan yna. Wedi nhw'n gwneud I byd a wedi gadael bwlchau Seintiau sgorio mwy. Cadw'r disgobliaeth yna a jyst gobeithio fe ddigon o egni I coesau nhw, digon o ymdrech a rhywun ella cael ei moment I sgorio eto iddyn nhw. Williams eto, mae o'n cael ail hanner dipyn mwy effeithiol, mae McManus efo fo. Evans ydy'r 15 sy'n ceisio I gael lawr, mae Young mewn dipyn o le ar y postyn pella, sawl opsiwn. Mae Williams yn camod Clark yn troi'n glyfer, mae'n cael ei faglu nadi, ac yn y diwedd mae'r bel yn cael ei chlirio gan Craven. Ond yn sydyn, mae'r rhagolygon yn wael i'r Met. Mae Chappell ac awyr yn ddi. Dwi'n meddwl, jyst yr awyr di fynd ohoni ar ôl y pwer nath McManus sgorio'r foli na'r ail gol. Falle mae symbol o'r Met ydy'r bel, ac as mae'r awyr di mynd allan ohonyn nhw hefyd yn yr ail hanner yn ydi. Mae golio fel an signo bob, dim dy enaid wrth gwrs, ond ymdrech, dy egni, ond rhyw ffordd mae'n eich di dorchi Lewis, dyna dwi'n sôn am cymeriadau. Amser yma ti'n edrych ar dy chwaraewyr yn y tywyn, oce, pwy sy'n mynd I dorchi Lewis ta? A wneud siŵr bod ti'n aros fel un, aros yn y gêm, un gol sy'n ynddi, a ti'n mynd I gael siar bach. Ydy'n waith pan da chi'n gwybod mae 2 gamgymeriad sydd i'r rhoi ar y Seintiau nôl yn y gêm. Dim gymaint rwan, mae di bod, felly mae'n rhaid I symud ymlaen yn dyfeddol am hynny. Ond y sicr, ar y pryd ti'n meddwl, negas ystafell newid, gan Ryan Jenkins, dim camgymeriadau. Gadael nhw hawlio. Neud nhw hawlio I golia. Na nhw chwarae ar ei gorau I gael ei golia. Ac dyna sydd wedi digwydd o'r ail hanner yma. Ia, heb aw am camgymeriadau cael y carthu bechod. Ond rhaid chdi gael ymwysodwr am McManus I fod mor glinigol am ei cybod. Wel, di Elliot Evans ddim yn hapus efo'r penderfyniad yna. Dwi'n mynd cwyno fel arfer, chwarae fyrru. Na di. A mae'r dyfarnwr yn brysur esbonio wrth Vincent, ond dyna di'ch pêl-droed I chi de. Pawb yn meddwl, ydy Vincent yn wedi cael ei hat-trick. Ac yn sydyn mae McManus sydd wedi sgorio, mae wedi sgorio 7 gol mewn 7 gêm cyn heddiw yn erbyn Met ers dechrau tymor diwetha. Young, mae o'n chwilio am ei gyntaf. Young yn mynd I hun. O, bobl bach, mae rai fo hwnna geco sbotyn am ai. Evans fel pladur drwy'r dyn. Ac yn sydyn, mae'n dadfeilio. A dwi'n meddwl bod McManus yn gadael I Young gymryd y ciciau ac os fos ydi bod yn cymryd y ciciau. Ond Malcolm Allen, camgymeriad arall. Ti wedi gwneud y waith cartra, ti'n gwybod ydy'n cyflyma ar y cae ydy Young. So, dwi ti ddim yn mynd I adael o cymryd chdi ar yn y cwrs Cosby, ar rediad, ar garlam fel mae o, a mae o'n rhaid y tacl I fewn, mae'n di ymroi, mae di ddim stopio, gyda fo'n breaks, mae'n dynnu fo lawr ar wasbia. Again, drosodd. Wel, un I McManus, Young sy'n cael yr ail,
Ac os fydd y canlyniad yr un fath, da chi'n meddwl bod y gêm ar ben. Cic dda, cic gan foi hyderus, cic gan foi sydd wedi sgorio 29 o goliau rhwng popeth y tymor yma. Mae'r 29 yn 10 ar 20. Mae'r 2 yn 4, mae'r Seintiau yn rheoli. Ond gêm, mae wedi bod yn lista wan. Am awr cyfa. Ia, mae hwnna'n ennill y cic o'r smotin wrth fynd lawr a fo sy'n newid sgorio efo dim messing. Ond be'n edrych ydy hyn. Mae o, cyn efo cael dynnu lawr gan Evans. Mae o, Young, wedi bod mor bwyllog. Bod i arafu rediad, gwad i'r daco, mae o wedi mynd a cael y cic o'r smotin. Mae'n feddwl. Beth sy'n mynd drwy feddwl? Chwarter awr yn ôl, oedd nhw'n giro 2 gol i 20 munud. Ia, clod i'r Seintiau wrth gwrs yn dod yn ôl. Ond o'n nhw'n angen help, Malcolm Naglan. Na. Mae Young yn brasgamu ac yn herio'r Cwpan sefyll na. Mae Chubb di mynd ar draws efo fo. Ac Alex Lang. Mae werth deud am Alex Lang gyda llaw. Mae wedi chwarae 81 o gemau yn olynol yn yr uwch gyngrair. Golwr y Met. Dipyn o record. Ti'n gwybod, cyn hynny, oedd o allan am bron i flwyddyn yma yna. A dod yn ôl a cael un o. 43 o funudau oedd i chwarae. Oedd hi'n 2 i ddim i'r Met. Oedd nhw wedi dechrau brydfeidio. Mae rhaid. 64 munud ac yn sydyn mae'n 4 i 2. 20 munud o chwarae. 4 gol. Does na ddim gêm fel pêl-droed sy'n emosiwn. Codi gobeithio o'i lladd nhw. Fyny, lawr. Ac yn sydyn, maen nhw'n dathlu'n y bala. Ac os fel sonio chi yn gynnar yn y gêm, hynny yw, oedd yr oblygiadau o Met yn cyrraedd y rownd derfynol yn mynd y bellach na'r gystadleuaeth yma yn doedd. Mi oedd nhw. Ond rwan ti'n mynd edrych yn gret. Ond mae'n i'r bala mai a dim i'r Met wrth gwrs. O, pas lac eto Holden, Williams. Mae Williams yn cael ail hanner da. Clark, Cabongo, Clark ardderchog. Mewn, o, na chi bas. Ia, mae'n cam sefyll. Fasa honna wedi bod yn gol hyfryd. Y chwarae cywrain mewn lle tyn. A dyna mae'r Seintiau'n ei wneud mor dda. Nes i ddeud, cyn i nhw'n sgorio'r cic o'r smotin, o'n i siomedig efo'r chwaraewyr ddim yn chwarae'r peli mewn pan ti dan bwysa. Mae Met di cael dihangfa fanna. Tasau'n 2-1 o hyd, dwi'n meddwl sa'r brotes chydig bach mwy llafar. Dwi'n meddwl sy'n Craig Harrison di dechrau cyrra drosodd na. Wel, 7 rownd derfynol allan o 8. Mae'n mynd i newid yn dydi fod yn 8 i 9, ond i bai bod rhywbeth dramatig yn digwydd a man y gyfnodau dramatig wedi bod yn y gêm yma. Vincent, Daniels sy'n efo fo, mae Vincent i gyd yn dda, Elliot Evans. Methu cadw honna'n fyw. A coesa Vincent dim mynd do. Dwi'n gwybod mae'n hogyn mawr. Mae hogyn ifanc. Mae'r 2 gol gyntaf yna. A hanner cyntaf perfformiad gan fo. Metha di'n signo'r egnin allan ohono fo yn yr ail hanner yma. Wel, mae Young di cael 2 hat-trick yn erbyn Met y tymor yma'n barod. Wel, mae McManus di cael un rwan. A mae angen. Mae angen. Dych chi'n teimlo falle hat-trick gan Vincent neu rhywun i osgoi be fydde yn rownd derfynol rhwng Cei Conna a'r Seintiau Newydd a'r gêm i'w chwarae ar 8 ar 20 o Ebrill yn Rodney Parade yng Nghasnewydd, y tro cyntaf erioed i rownd derfynol cael ei chwarae fanna, ac wrth gwrs mi fydd hi'n fyw ar sgorio. Wel, mewn 20 munud, maen nhw'n sgorio 4 gol. A mae yna 20 munud a drost i fynd. Ac be da ni'n sôn? Da ni'n sôn am rediad o 4 gêm ers i'r Met fod digon digwylydd a churo y Seintiau Newydd. Ers hynny, maen nhw wedi talu pris uchel iawn.
7-1, 5-1, 8-0, 4-0, a nawr mae'n 4-2, mae Young yn mynd amdani! Wel, pan ydych chi ar y blaen o 4-2, mae gennych chi hawl i fynd â bethau felly. Oes, ond y bel gan Redmond, oedd wedi gwneud i fi bach o spin arni hefyd. Felly, oedd wedi gwneud i fi bach yn hawddach, mae cic dros ysgwydd bod tro'n i fi bach o look i chdi hefyd. Ond i fo cael y dychymig yn y eiliad o benderfyniad gynno fo i drioi, mae'n yn cheek. Redmond at Young eto. A mae Young, sa'n amheuaeth agos, mae o'n fwy cyfforddus a mae o'n fwy prysur pan mae'n cael chwarae mwy na canodd fel yna. Mae'n gyffyrddiadau wedi gael yn yr ail hanner. Mae hwnna yna iddo fo wneud, cofio, mae wedi dod lawr ugon o'r uchelder i lawr i lle mae o yn meddwl, hei, mae hwn ar. A mi oedd hi ar, ond mae'r techneg yn un arol. Marriott. A Leo Smith yn ôl yn ddofn fo a Davies yn gwarchod y mur. Daniels ar hediad, cic gol fyddi. Nawr te, Lang i lawr, cyfle falle Malcolm i chwaraewyr y Met gael siarad efo'i gilydd, cael cisio codi calonau gilydd, mae un o ddau yn edrych eisiau wedi iawn, does? Oes, mae nhw'n dod drosodd at Lee Jenkins yma'n hyn. Just trio cael rhyw fath o drefn yn ôl, oherwydd faint o gyffyrddiadau yn yr ail hanner mae Young di cael i faint gath o'r hanner cyntaf, ond mewn safleoedd bygythiol. Dwi'n gofod i'r gair yn Gymraeg am agresif. Y ffordd nhw wedi ymosod yn yr ail hanner, maen nhw wedi bod lot mwy yn y trean ymosodol yna. Ond ydy o'n symleiddio pethau gormod i ddeud y gol na cyn yr egwyl ar ei newid pethau, ia? Ia, mae'n dod ar tîm allan ôl i'r gêm. Da ni'n gwybod ar tîm o'r Seintiau, maen nhw igon profiadol o stafell newid. Sa hwnna wedi bod i gemyn i cynt, ella sa'r momentum, ella sa'n bedar i ddwy ar yr egwyl, sa'r momentum. Oherwydd ti'n gael mynd i mewn i'r stafell newid, ni wy'n fynd un ar ei ôl i, ia, ond ti'n dal ar y blaen. Dyla'r sgwrs di bod o chwarter awr cyntaf o'r ail hanner, da ni'n curo'r cystadleuaeth yna, yn ei gwyneba nhw, stopio nhw, ond dyn nhw ddim di wneud hynny. 20 munud yn weddill. Ac dyna ydy'r nod. Yr 8fed ar 20 o Ebrill. Y rownd derfynol yn fyw o Rodney Parade. A hynny ar Esbyrec yn rhaglen ni cychwyn am 5 o gloch. Ac ar y 5 o fai gyda llaw rownd derfynol y Cwpan Cymru Built Energy. Efo Caerdydd yn chwarae yn erbyn Wrexham. Y merched yn ei chanol i Rhys. Hyfryd, da iawn gan Rhys, ond Clark yn gwneud be mae Clark yn ei wneud mor dda. Chwilio am Young, Evans mewn. Lang allan, mae weld yn iawn. A dwi'n meddwl, oedd o lawr jyst i Ryan Jenkins, jyst cael gair dros ydyn nhw wedi. I gael y cyfle na, de. Ia, siwr. Oedd angen jyst ail-gasglu ffyn bach doedd a. Na fydd i beth ydy, mae Craig Harris wedi cael yr un cyfle yn dydy. Ond dyn nhw'n angen gymaint o help nac dyn. Rhys yn ceisio manteisio ar gamgymeriad. Redmond efo fo. A dim byd mwy na cic gol. Na, hanner cynta, sa Rhys di mynd o'i flaen o i mewn i'r cwrs Cosby fan'na, ti'n wa? O'n i'n mynd i ofyn, ydy o'n unwaith eto'n o'r symleiddio ddeud, mater y ffitrwydd ydy'r gwahaniaeth? Mae wedi dangos yn ail hanner. Hefyd mae Seintiau Newydd wedi codi gêm, di gorfod wneud, mae'r tempo wedi bod yn uchel. Ti'n gwybod mae nhw bob tro yn mynd i chwarae, efo'r ffitrwydd, oherwydd mae nhw bob dydd yn ymarfer. Ia, da ni'n gwybod y fantais yna. Just y goliau yma sydd wedi mynd i mewn, a ffordd nhw'n wedi mewn, dwi'n meddwl mae hynna di hitio nhw fwy. Redmond. Nid yn taflu trwal. Dyn nhw'n edrych bod nhw eisiau taflu trwal, ond maen nhw'n rhedeg allan o syniadau. McManus. Sydyn, mae braidd yn hawdd yn dydy'r blaenwyr. Oedd hi'n bwysig bod Chubb yn rhygipio ac yn di gyrraedd Young. Fyny'r cae at Elliot Evans at Cabongo.
Ac beth sydd wedi digwydd, a dyna beth i ffydd na chwaraewyr mae'n debyg, ond hanner amser, dwi'n siŵr bod wedi deud, fi'n gallu newid 5 ond chi, ond dwi'n mynd i, dwi'n mynd i cyfle i chi i wneud yn iawn am eich hanner cyntaf, a maen nhw wedi ymateb. Y Bale yn chwilio, mae hwnna'n mynd i gyrraedd Holden digon amser, mae'n bron fel Cei Cosmotin. Ac yn ffodus iddo fod oedd hi ddim, neu fysa hyd yn y fwy am baras. Holden yn un o'r chwaraewyr na de, mae'n cael gorfod amser. Os dwi'n gorfod meddwl amdani, mae Holden yn mynd i methu i chdi fel nath o fanna. Os gyda Holden, stio mewn safle tin efo chwaraewyr, nid o gyfyd cyffyrddiad sydyn a ergyd ar. Mae'r cyffyrddiad cyntaf ni'n saf, wedi gweld i allan o'i draed, a wedyn mae pethau oed i gadael i'r golwr setio i hyn i wneud hi'n anoddach iddo fo sgorio, ond methiant. Ia, wel mae Holden di sgorio deir gwaith yn y gystadleuaeth y march yma yma. Fe ddyled i fod yn 4. Gai wneud wbeth y trawn, Craig Harrison yn sydyn. Mae'n weithiau, ydy o dal yna? Cyherwydd ar ôl y hanner cyntaf. Ie. Diolch yn gweiddi gymaint rwan, nadi. Smith. Nath ei weiddi gyd yn ystod egwyl dwi'n rhyw feddwl. A mae wedi tal ar ei ganfed. Vincent, ceisio cael lawr. Craven. Roberts. Siarad bod yn y gyntaf. A da i'n agosau at y chwarter awr ola. Fysa un gol i'r Met Malcolm yn gwneud pethau'n ddifur. Fysa iawn. Dwi'n mynd gweld lle mae'n dod o'r y funud, Nick. Na. Cabongo nawr te. Oedd hi lygad ar y Bale, ond yn sicr mae wedi brifo'i ddyn. Ac mae Craig Harrison yn meddwl bod hwnna yn chwarae peryglus iawn. Cabongo golwg Carden Felen sy'n arni. Ie, Carden Felen ydi drosedd hwnna ar Daniels. Dixon Cabongo. Sa di gallu bod yn waith, mae Daniels i weld yn iawn. Ie, jyst edrycha ar llygaid Cabango. Dim un waith, mae o'n edrych ar Daniels sy'n dod i fewn i trio erbyn y Bale. Felly dyna pam dwi'n meddwl mae Tom Owen eto di dall bêl-droed, mae di edrych y Bale dros di ysgwyddo. Mae'n un anodd efo slofi lawr, herwydd dwi'n gwybod safle. A Josh Daniels redag i mewn. Ie. Gymaint yn dal yn y fantol i'r Seintiau Newydd. Oedden nhw mor siomedig, a mi oedden nhw yn yr Alban penwythnos diwetha. Maen nhw'n chwilio am rhywbeth newydd. Ond y gwir amdani, mae yna bosibiliad y real a bydd nhw'n bencampwyr heb golli gêm. 2 bwynt maen nhw wedi ildio yn yr uwch gyngrair. Gydol y tymor a'r tîm ola i fynd drwy dymor heb golli gêm oedd y Bari, a mae rhaid chi fynd nôl i 1998 i hynny ddigwydd. Mae Chubb di methu reoli, mae Holden di methu manteisio. Ie, os dwi'n cofio nawn i gyda'r treble hefyd, un peth yn eitha Seintiau ella, tymor yma. Wel, mae gan Met Caerdydd hefyd ddigon i frwyddo amdano fo. 1 pwynt ydyn nhw o'r 4 safle. Mae Bale yn mynd i ddisgyn i McManus. Nath y golwr yn dda. Nath o ddigon. Yna McManus, wel, ers y gic o'r smotin a di bod yn fwy na llon llaw. Cera Chubb yn hawdd. Fydde fo yn gwybod y dyle fod i sgorio. Gath am gafel yn un addo mewn i'r ddear a hi ac ar ei hynny roi y cyfle i Alex Lang. Marriott i gymryd y gic gornel yn y chwarter awr ola o'r 90. Yr peniad gan Daniels. Ond golwg flinedig yn sydyn ar y tîm chwaraeodd gystal yn yr hanner cyntaf. Ie, mae hwnna groesiad perffaith hefyd ydy. Ti'n edrych ar Daniels sy'n cael y peniad. Mae'n dod iddo fo dipyn
bach yn fwyr. Dwi'n meddwl bod o'n mynd i gael un adi, mae Craven yn ei farcio fo. A mae o'n un da am ddod rhwng y chwaraewyr mawr. Mae pawb yn disgwyl y chwaraewyr mawr gyrraedd yna. Nath yr un peth ddigwydd yn Falkirk. Do, nath o. Pen os ystwythau, gafodd o gyfle da. O, taro postyn, oedd hi'n gret o beniad. Mae Dan Williams yn paratoi yd ymlaen. A byddwch chi'n meddwl, da ni wedi cael eilydd a bron ar ddothwy 10 munud ola y 90. Cabongo. Elliot Evans sy'n tu mewn iddo fo. Fel nôl ato fo. Price. Ydy'r rhif 6. Diolch ar McManus. Ac yn galw ar Williams i aros fyny efo fo. Mae hwnna wastraffus. Mae hwnna wastraffus. A mae'r Met, mae rai chi ddeud, i bod yn dîm hollol wahanol yn dydyn. Yn yr ail hanner, mae rhyw beli hir gobeithiol gyda'r Seintiau yn rheoli efo'i pêl-droed slick. McManus yn ei cholli hi. Digon amser. Mae rai deud hynny. Rhys, mae o wedi chwarae dda. Mae Rhys bron iawn wedi cael tu ôl i Mariet. Mae Cabongo'n ceisio cadw pwysau ymlaen. Gwir at chwilio am Young. Mae Young sbiwch mor gyflym ydy. Neb efo ar hyn o bryd. Nawr mae Williams yn cyrraedd. Alla dynnu nôl nall. Ond chwarae teg i Williams. A chwarae teg i Williams mae'n cymeradwyo hefyd. Ac os fydde wedi gobeithio cael y bas. Da ni'n canmol y Seintiau. Ydy safonau Met wedi disgyn yr ail hanner yma, Malcolm? Wel do, mae bob un gol di wneud atha cic iddyn nhw. A wedyn mae'r hyder na, mae'r momentum na wedi codi a wedi bod yn normal iddyn nhw ffitrwydd, fydda chdi ddeud. Hefyd, ella Seintiau Newydd ar ôl bydd ddigwydd ystwytha yn yr Alban, teithio nhw pyn bach yn siomedig, wel mwy neu pyn bach yn siomedig, di brifo nhw. Felly oedden nhw'n di cychwyn yn dda. Bob dim o ran tactega, paratoada, yn broffesiynol gan y Met am 20 munud. Dwi'n cofio deud 2 gol i ddim ac y tîm gorau ar y cae. Ar ôl hynny, Seintiau Newydd, clod iddyn nhw am ffordd maen nhw di adweithio i hynny. Williams a Sislevic sy'n paratoi i ddod mlaen, a dwi'n meddwl bod Evan Cadwaladr ar 19 oed yn paratoi i ddod mlaen hefyd. Felly ar ôl aros, tan y 10 munud ola, mae yna newidiadau lu yn mynd i ddigwydd. A mae'n edrych bod Holden yn un o'r rei sy'n mynd i adael y maes. Wel, Williams di'r cyntaf o mlaen, a mae o yn dod mlaen yn lle Holden. Ac ar hyn o bryd arweitha'r prysurdeb. Mae Sislevic a Cadwaladr yn dal i aros am eu cyfle nhw i ddod mlaen. Cabongo. Smith. Young. Williams. McManus. Price. Nath rhan gipio. Bel gan Sam Jones. Fyny tuag at Vincent Mariet efo fo. Cyffurfiad cyntaf i Williams, yr eilydd. Y bachgen yn mynd o Abertawe. Young. Da gan Young. Mynd yn fentrus. Smith. Dyma fo Williams ar eilydd. Leo Smith yn dal yno. Smith tu allan i Smith. Mae Redmond, maen nhw'n gwasgu nawr yn dydyn, mae'n siarad ei halen ar y briwiau. Edrych am faint o basis yn olynol. Oedden ni sôn am hanner gyntaf. Dim am 40 munud. Ond am 4 pas efo'i gilydd. Maen nhw'n ei wneud 16 rwan. Williams. Yr eilydd newyddus i fod yn rhan ohono fo at y Williams arall. Mewn at Young. Williams! Ond clod i Met, mae'r Seintiau di gorfod bod ar ei gorau yn yr ail hanner. Dim cwestiwn. Da ni'n gwybod oedd y gorau yna tu mewn i nhw, ond gorau dal mynd allan ar y cae i wneud o, a maen nhw wedi wneud o yn yr ail hanner. Ffaith
y camgymeriadau. Mae Met Caerdydd, ond maen nhw wedi gorfodi i wneud y camgymeriadau yna hefyd, gan Seintiau Newydd. Wel, pan ydych chi'n meddwl am y rownd gyn derfynol arall, un gol hwyr mewn gêm sal. Ia, gêm sal o'n i'n neud y gêm yna hefyd yn y glaw. Oedd yr amoda ddim yn gret efo'r gwynt oedd yn Llandudno nag oedd, ond ac yr cardyn coch nath wneud y gwahaniaeth yn y gêm yna. Unig bach o gamddealltwriaeth, Cwpan at Price, Cybongo. Ond does ddim amheuaeth. Mae y Seintiau yn dîm mor wahanol yn yr ail hanner. A cyfle i Rhys rhaid i mewn. Mae Rhys wedi bod yn effeithio neilltuol. Mae'n gwybod lle mae'r lle, mae'n gwybod lle mae'r cyfle i fod yn fygythiol. Mae wedi cael gêm dda. Ia, just y bas neu'r coesiad tu ôl i'r amddiffyn yn y corid yna. A corid yna'n sicrwydd rhwng y golwr. Mae'n amddiffynwyr yn gwynebu'r gol. Dyn nhw'n isio cyffyrddiad ar ni. Mae'n lwcus at hwnna'n syth i fewn i dwylo Conor Robertson y gol. Mae yna eilyddio arall. Ac ymlaen i'r Met. Fe ddaw Efan Cadwaladr. Vincent sy'n gadael. Mae wedi tynnu fas. Ie. Mae yna gamgymeriad i bod efo'r rhif. A bachgen sy'n gadael di Price. Ie. Felly Cadwaladr ymlaen am Price a dwi'n meddwl Sislovic yn dod ymlaen yn lle Clark. Ie. Ie, ni'n meddwl bod chdi'n mynd i ddim yn y gamgymeriad yn y sgôr, ond dos na ddim. A falle bod nhw'n wedi nabod y Vincent ac bod nhw'n masg. Ac bod nhw'n meddwl, mae Price oedd o. A na, mae'r sgoriwr 2 gol y Met yn aros mlaen, a mae hynny'n gwneud sens efo 5 munud o'r 90 yn weddill. I fi ddod dipyn amser i'w ychwanegu. A'r pedwerydd swyddog gyda llaw i danlinellu, nid Malcolm a fi nath y camgymeriad. Bel gan Young. Dylwn i'r cardyn melyn am hynny. Sislovic am eilydd i ddod ymlaen. Daniel. Mariette. Williams ar eilydd. Danny Williams-Joe. Sislovic at Young. Craven. A mae Young fel dyn ar dan. Yr unig beth mae rhaid i ddeud, a rhaid i gyfadde, a rhaid mynegu Siom. Dei wedi cael gêm gampus 137, Malcolm, sy'n y dorf yn gwylio hon. Mae yna rhywbeth mawr o'i le yn does. O, saf cwestiwn, agos. Da ni'n neud fel cymdeithas fel droed, fel cwmni yn darlledu'r gema yma i gyd, a bob dim, da ni'n trio tynnu sylw a diddordeb i'r gyngrair. Ac yn y gêm arall, wel 270 oedd. Dim digon. Da chi sôn am 400 yn gwylio y 2 rownd derfynol. Dydy o ddim yn hygrydedd da, na di. Dydy o ddim yn codi proffol, na di. A faint fydd yn y rownd derfynol, dwi ddim yn siŵr chwaith, lawr yng Nghasnewydd. Wel, dwi'n eisiau darogan hynny ar y munud, ond yn sicr mae'n ffeinal Cwpan Cymru. Mae'n rhaid iddyn nhw trio wneud rhywbeth. Ond 2 dîm o'r gogledd, cofia, yn teithio i lawr. Ac oedd yna gêm yng Cwpan Canolbarth Cymru nithiwr, ond yna 500 yn gwylio. Dwi wedi bod yn dilyn hynt a helyn tîmau fel Flint a Dimbych, a maen nhw'n cael torfeidd 400-500 weithiau mwy na hynny. Sy'n gret, de. Mae'n helpu gymaint yn awyrgylch. Helpu'r chwaraewyr ar y cae, mae'n cael dylanwad, mae'n cael effaith. Ie. Ac oedd merched Wrexham yn chwarae merched Abertawe ar y cae ras. Y Silwytha Young i mewn, Young am ei ail! Mae'r beder yn 5. A mae Young sydd wedi cael ail hanner gymaint mwy proffidiol na'i hanner cynta. Yn rhoi, halen ar frywiau y Met. A mae wedi bod yn ail hanner mor wahanol. Mae o'n just fel hir af, mae o'n unwaith eto jyst dangos i gyflymdra yn fan hyn. Wedyn, mae'n digon amser Brad Young jyst i godi
Mae'n jyst codi fewn, mae'n di gweld y golwr, mae'n aros ar ei linell bron lang. Felly, a bydd o'n sgwar iddo fo, geith o'n reid y bel o'r rwla, a mae'n dewis eiti trwy goesio fo. Ia, mae'r gêm di mynd i ffwrdd rwan, mae'r gêm di gorffan ys dipyn, fi'n meddwl, yn y manni. O rai fi ddod yn ôl o'r pwynt sy'n ys di dweud am Caerdydd a Wrexham yn chwarae dros 2000. Mae'n merched, y cymariaeth, os oes a Wrexham yn chwarae, Caerdydd neu Abertawe, efo dynion, herwydd maen nhw yn pyramid yn Lloegar, sa'n nhw'n cael lot mwy fysa. Dwi'n meddwl bod yna'n 10 y cymariaeth o gyngrair yma yng Nghymru. Ond beth dwi yn deud... Ond beth mae o'n neud, mae'n dangos beth sy'n bosib. Yndi, dyna di o, dyna beth ni'n neud yma na. Ac mae'n hyrwyddo ar gêm y merched, a mae'n dangos bod hyrwyddo'n gweithio. Mae'n gret gweld, goio, mae'n gret gweld. Ond, yn ôl at stori'r diwrnod. Maen nhw'n mynd, mae'n edrych wan, Seintiau Newydd yn mynd i chwarae. Na ni ysgol tan y tafliad, Manig. Chubb. McCarthy. Chwilio am Vincent. Gornel. Mae hwnna'n get gornel. O'n i'n mynd i ddeud, fysa gol arall i'r Met o bosib yn rhoi gwedd. Chydig bach tecach ar y sgôr, ond yn yr ail hanner, dyn nhw ddim wedi bod yn un ac ddim. Na, un tîm. Un tîm. Mae gennau chwaraewyr gorau nhw, os nad y gorau. Rhys yn paratoi i gymryd y gig gornel. Ac Connor Roberts yn ei dal i glir. Mae'n dal eisiau cychwyn rhywbeth ymosodol. Ia, meistri corne. Ti'n gwybod o dan yn y gêm domestig yn Nghymru, mae Craig Harrison, es bod wedi bod yn rheoli yn y Seintiau Newydd, ond wedi colli 2 gêm. Un y diwrth gwrs Met Caerdydd. A'r llall, Conna. A pwy maen nhw'n chwarae am ffeinal? Ie, 5 munud gyda llaw i ychwanegu ar y diwedd. Ond yn y gêm ddiwethaf rhwng y ddau dîm oedd hi'n 5-1 i'r Seintiau. Oed. Ond mae hon yn ffeinal, like. Mae'n Cwpan Cymru. Mae yna hanas. Coch ti sy'n bod i'n neud y stori yma. Redmond, Mariette. Wel, mae tymhorau'r Met yn ddiweddar di bod yn dymhorau da, da chi yn teimlo. Mae angen iddyn nhw fynd i Ewrop i deimlo bod y tymor wedi bod yn llwyddiant. Nawr te mae Daniels ar rediad bach dasbiwch ar y lles gan Williams. Williams, cyfnat o Williams arall! A mae'n dod i Sislovic. A mae Sislovic yn troi'r 5 yn 6. A mae hyn yn biti. Ac os da chi'n anghofio gystal tîm oedd Met yn yr hanner cyntaf, ac i'r rhai sydd ddim wedi gwylio'r gêm yma, mae'n edrych yn chwalfa. Mae yna fwy'r stori na hyn, ond ar ôl deud hynny, yn yr ail hanner, mae'r stori wedi bod y Seintiau. Ia, ac os fysa hi'n gêm tennis fel y sgôr, gêm, set and match yn y ddeud, ond mae'r gêm a wedi bod drosodd dipyn, ond dwi'n licio be nath Sisley fyna. Nath o dal ddilyn i mewn. So wedi medru dweud, mae'n 5 gol i 2 sy'n rhaid i wneud. Na, habits. Wel, da ni'n mynd swyl o ddefnyddio estradebau, Malcolm. Gêm o 2 hanner. Be sy'n eich ti dweud? Ond be sy'n biti, ia. Gêm o 43 munud ac 1 hanner ynddo. Ac os nawr te. Nawr Jones mewn yn galed fanne ar Williams. Rhwystredigaeth braidd. Y dyfarnwr yn cael gair bach i'w gyfeirio ac yn ei gwranda aros ar y cae. A mae'r Met i cael cardiau'n goch yn bob un o'i 2 gêm dweitha'n erbyn y Seintiau. Felly fydden nhw'n ystyried bod y lwyddiant o'r safbwynt yna. Neu a fyddan nhw. Williams ar eilydd sydd yn brysur ers dod mlaen. McManus bodyn troed yn ei atal o. Redmond at Young.
be maen nhw wedi wneud yn wahanol, Malcolm? Be maen nhw wedi wneud yn wahanol yn yr ail hanner? Wel, maen nhw wedi lledu'r chwarae yn well, a maen nhw wedi cael Brad Young i fwy ar y bel yn y pocedi bach na. Oedd McManus a fo rhy agos, felly methu pasio peli i mewn iddyn nhw yn y hanner cyntaf. A mwy na ddim byd arall, maen nhw'n gymryd un neu ddau cyffyrddiad, bob tro maen nhw ar y bel, os nad yn nhw yn ymosodol. Tempo mor bwysig i rhythm y Seintiau Newydd. Samson ymlaen am Cabongo, a mae Josh Williams ymlaen am Elliot Evans. Na'r ddau newid hwyr i'r Met. Ac un peth mae'r Met wedi wneud. Maen nhw wedi gweithio mor galed. Wel, am 40 munud yn nig, os ys nhw yn medru susteinio, dwi'n gwybod beth i hynna'n Gymraeg. Cynnal hynny. Ia, oce. Yr tactega, y plan, ella sa'n nhw wedi bod dal yn y gêm. Oherwydd, dyn nhw ddim llawn amser, oherwydd dyn nhw ddim wedi chwarae fel na o blaen yn erbyn y Seintiau Newydd. Mae o'n just di gadael nhw ddawr, oherwydd. Oce, Seintiau Newydd yn tynnu nhw wrth i symud adag i safleoedd, ia, ond yn sicr, mae'r meddylfryd na wedi mynd o'n penderfynol i lawr i, da ni'n collio. Williams. Redmond. McManus, Sislevich. A maen nhw'n dal yn siomedig bod pethau ddim yn mynd o'i plaid nhw. Ia, sy wrth gwrs yn dod o enillwyr. Ie, 24 gwaith mae'r Seintiau di sgorio yn erbyn y Met yn y 4 gêm diwetha. Nawr mae hynny wedi mynd yn 10 ar 20 tro mewn 5 gêm, a dyna ni, y Seintiau Newydd yn ôl y disgwyl sy'n mynd i gamu i'r rownd derfynol i chwarae yn erbyn Cwpan, ond oedd hi am 43 munud yn edrych fel tasai'n gallu bod yn wahanol. 2 gol i Vincent, yna trobwynt o bosib cic o'r smotyn gan McManus, 2-1 ar yr egwyl, yna 2 arall a hat-trick i McManus. Young wedyn efo'r 5 o'r smotyn a'r 6 i Sislevich yn rhoi gwedd greulon a'r cyfan yn golygu. Di Sul, yr 8 ar 20 o Ebrill, mi fydd rownd derfynol Cwpan Cymru JD rhwng Cwpan a'r Seintiau Newydd. Fydd yn fyw ar S4C. Oddi wrth Malcolm Allen a fi neb. Nos da i chi.